Iglesia, boso t'ei? Estamos, iglesia. Amen, amen. Mi ta enkurashá laga nos para un ratu. Les animo que nos pongamos de pie Laga nos habri den orashon. y vamos a abrir en oración. I presentá e servisio djawe nochi na Señor. Y vamos a presentar este servicio de esta noche delante del Señor. Amen. Amén. Aleluya. Aleluya. Tata Santo, nos ta gradisí Bo pa e momentonan aki, Señor. Padre Santo, te agradecemos por este momento. Tata, nos ta pidi Bo pa un kurason di karni, Tata. Padre, te pedimos por un corazón de carne. Tata, ku un kurason pa buska Bo, Señor. Un corazón que te busque. Un kurason entregá na Bo, Tata. Un corazón entregado a ti, Padre. Tata, yena nos ku Bo palabra, Tata. Padre, llénanos con tu palabra. Tata, kada dia nos por buska Bo mas i mas, Señor. Padre, que cada día podamos buscarte más y más. Señor, nos ta presentá nos bidanan komo un sakrifisio Bo dilanti, Tata. Señor, presentamos nuestras vidas como un sacrificio vivo delante de ti. Tata, abo ministrá na kada un di nos awe nochi. Padre, ministra a cada uno de nosotros esta noche. Abo ta e persona mas importante meimei di nos. Tú eres la persona más importante en este I Tata, lugar. p'esei kambia e atmosfera, Señor. Por eso, Padre, cambia la atmósfera. I hasi lokual ku abo kier hasi awe nochi. Y haz lo que tú quieres hacer esta noche. Tata, nos ta entregá e servisio kompletamente den bo man, Señor. Padre, entregamos el servicio completamente en tus manos. Ma manifestá bo mes manera ku abo kier awe nochi, Tata. Y manifiéstate como tú deseas esta noche. Tata, e palabra ku ta bai bin awe nochi lo toka nos kurason. Padre, la palabra que vendrá esta noche tocará nuestro E lo kai corazón den bon tera. y caerá en buena I e lo duna tierra fruta, Señor. y dará fruto. Den e nòmber di Cristo Hesus. En el nombre de Jesucristo. Nos ta entregá tur kos den bo man, Señor. Entregamos todo en tus manos. Ministrá na bo pueblo awe. Ministra hoy a tu pueblo. Den e nòmber di Cristo Hesus. En el nombre de Jesucristo. I e pueblo di Dios ta bisa? Y el pueblo de Dios dice. Amen. Amén. Nos ta kla pa alabá Señor. Listos para alabar al Señor? E nomber riba tur nomber. El nombre que es sobre todo nombre. E Alfa y Omega. El Alfa, el Omega. Aleluya. Yeah, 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 yeah. Yahweh, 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 Yahweh. Holy is your name. Holy is your I don't wanna take it in vain. Say can lead us, lead us to freedom? No one, no one, no one. Who else can heal all our sins and diseases? No one, no one, no one. And who else can walk, walk on the water? No one, no one, no one. And who else can answer, answer by fire, fire? No one, no one, no one. And who else can bring down the tallest of giants? No one, no one, no one. And who else can silence the roar of the lion? No one, no one, no one. And who else is worthy, worthy of worship? No one, no one, no one. And who else is worthy, worthy of worship? No one, no one, nowhere. No one, nowhere. No one, nowhere. No one, nowhere. Nobody, nobody, nobody like you. Nobody like you. No one, nowhere. No one, nowhere. One more time. Say no one, nowhere. No one, nowhere. No one, nowhere. No one, nowhere. Nobody like you. Nobody like you. No one, nowhere. No one, nowhere. Notice. Lover of my soul, lover of my soul, lover of my soul, lover of my soul. Nobody, nobody like you. Nobody like you. No one nowhere. No one nowhere. No with the drums, come on. Lover of my soul, lover of my soul, lover of my soul, lover of my soul. Nobody, nobody, nobody like you. Nobody like you. No one nowhere. No one nowhere. You know what? Sabes qué? I searched and I found. Nobody like Jesus. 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 Searched and I found. Nobody like Jesus. I searched and I found. Nobody like Jesus. I looked and I found. Nobody like Jesus. Who can heal me like Jesus? Nobody like Jesus. Who can hold me like Jesus? Nobody like Jesus. Who can keep me like Jesus? Nobody like Jesus. Who can love me like Jesus? Nobody like Jesus. Who can provide for me like Jesus? Nobody like Jesus. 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 Nobody, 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 nobody. Nobody, nobody. Nobody, nobody. There will be no other God before you. There will be no other God before you. There is no one above you, no one beside you, nobody like you. There's no one. There is no one above you, no one beside you, nobody like you. There is no one above you, no one beside you, nobody like you. There will be no other God before you. Aleluya. Danki Señor ku no hay nadie como tú, Señor. Danki Señor ku no tin ningun manera bo. Escritura romana ku mi tin pa kompartí awe ta Salmo 91 i ta un siguransa. La escritura que tengo para compartirles es el Salmo 91 y es de una seguridad Ku bo por konfia den dje. en que podemos poner nuestra confianza en Él. 300% bo por konfia den dje, pasobra e no ta bai laga bo kai. 300% confía en Él porque Él no te I dejará esaki ta caer. un escritura pa bo deklará over di bo kas, Y es una escritura para que la declares sobre tu casa, sobre tus hijos. Riba bo yunan. Rumannan, e ta hopi poderoso e Salmo 91 aki. Muy poderoso este Salmo 91. I nos ta lesa den nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Y lo leemos en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Esun ku ta biba bou di protekshon di Altísimo, lo permanesé den e sombra di Todopoderoso. Lo mi bisa Señor, mi refugio i mi fòrti, mi Dios, di kende mi ta konfia. Pasobra e ta esun ku ta libra bo for di e trampa di yagdó i for di e pest ku ta destruí. E lo kubrí bo ku su plumanan i bou di su halanan lo buska refugio. Su fieldat ta un eskudo i un baluarte. Lo bo no tin miedu di e teror di anochi, ni di e flecha ku ta bula den dia, ni di e pest ku ta kana den skuridat, ni di e destrukshon ku ta destruí na ora di mèrdia. Mil por kai fan di bo i 10,000 na bo man drechi, ma serka bo e lo no yega. Solamente ku bo wowo lo bo opservá i mira e rekompensa di e malbadonan. Pasobra bo a hasi Señor, kende ta mi refugio, e Altísimo bo lugá di biba, nada malo lo no pasa ku bo, ni ningun plaga lo no yega serka di bo tent. Pasobra e lo duna su angelnan enkargo tokante di bo, pa warda bo den tur bo kamindanan. Den nan man nan lo karga bo, pa bo no dal bo pia na piedra. Lo bo kana riba leon i kobra, lo bo trapa riba leon chikitu i kolebra. Pasobra el a stima mi, p'esei lo mi libr'é, lo mi proteg'é, pasobra e konosé mi nomber. E lo sklama na mi i ami lo kontest'é. Lo mi ta kuné den angustia, lo mi reskat'é i honr'é. Ku bida largo lo mi ta satisfasé i lag'é mira mi salbashon. Aleluya! Danki Señor. Aleluya. Gracias, Señor. Gracias, Señor, por tu palabra, por tus promesas, porque tú eres fiel, porque tú eres verdadero, Pasobra bo ta fiel i bo ta berdadero. porque tú dices que nos acerquemos a tu trono con confianza. Pasobra bo ta bisa nos pa nos aserká nos mes na bo trono ku konfiansa. Hoy venimos delante de ti, Señor. Awe nos ta bin den bo presensia. Hoy venimos aquí a tu altar, Señor. Awe nos a bin pa A tu altar. na bo altar, Señor. Hoy nos entregamos delante de ti, Señor. Nos a bin pa entregá nos mes na bo, Señor. Reconociendo que tú eres bueno Rekonosiendo ku abo ta bon y tus caminos son perfectos. i ku bo kamindanan ta perfekto. Mucho mejores que los nuestros. Hopi mas mihó ku esun di nos. Aleluya. Aleluya. Te adoramos, Rey, te adoramos, Señor. Te adoramos, Señor. Te adoramos, Rey, te adoramos, Rey, te adoramos, Rey, te adoramos, Rey. Nos postramos ante ti, Señor. Nos postramos ante ti, Rey, para darte alabanza, adoración. Vengo hoy a derramar mis victorias, mi ansiedad. Así es que yo me rindo. Así es que yo me rindo. A tus pies abandonar cada duda y falsedad. Así es que yo me rindo y espacio te haré, Jesús. Haz lo que quieras conmigo. Haz lo que quieras conmigo y espacio te haré, Jesús. Haz lo que quieras conmigo, haz lo que quieras conmigo. Vengo hoy a derramar mis victorias, mi ansiedad. Así es que yo me rindo, así es que yo me rindo a tus pies a abandonar cada duda y falsedad. Así es que yo me rindo y espacio te haré, Jesús. Haz lo que quieras conmigo, haz lo que quieras conmigo y espacio te haré, Jesús. Haz lo que quieras conmigo, haz lo que quieras conmigo. Espacio te haré, Jesús. Ven y haz lo que quieras, Haz lo que quieras conmigo. Ven y haz lo que quieras. que somos, con lo que tenemos, te adoramos. Adoramos tu presencia. Respetamos tu presencia. Honramos tu presencia. Te adoramos, Rey. Mientras te mueves en el pueblo, mientras te mueves en el pueblo, hoy te adoramos y hoy te bendecimos, hoy te exaltamos, Rey. Oh, con todo lo que tengo, Señor. Ku tur loke mi tin, Señor. Bendigo tu nombre santo, Mi ta Señor. bendishoná bo nòmber santu, Por siempre Señor. y siempre y Pa siempre. semper i semper. Con todo lo que tengo y lo que soy, bendecimos tu nombre, exaltamos tu nombre, Jesús, Jesús. Te bendeciré y te bendeciré por siempre, por siempre te bendeciré, te bendeciré por siempre, por siempre te bendeciré, Te bendeciré. Mi Rey. Te bendeciré. Por siempre, Rey. Por siempre. Por lo que has hecho, por lo que haces, por lo que harás. Te bendeciré. Porque solo tú eres hacedor de milagros, Rey. Por siempre, por siempre. Restaurador de mi alma. Tú sanas el dolor. Redentor de mi ayer, yo te bendeciré. Creador de los cielos, la tierra y el mar. El mundo se alegra, te glorificaré, te glorificaré, te bendeciré, te bendeciré por siempre, por siempre te bendeciré, te bendeciré, por siempre, por siempre. Mender of the broken. You're the healer of my soul. Yes, Lord, you are, you are. Redeemer of all yesterdays. Oh, I will bless you, Lord. You're the maker of the heavens, the maker of the heavens. agradecemos, Señor, for bringing us here this afternoon. para traernos esta tarde. We want to bless you, Lord. Queremos bendecirte, Señor, We want to raise your name. We want to Queremos- honor you. honrarte y levantar tu nombre. You're worth everything, Lord. Yes. I'm sorry. Tata Dios, Padre abo Dios, meresé tur, mereces tur loke nos tin, Señor, pa nos por duna bo, Señor. todo lo que tenemos Pa para nos por entregarte gradisí bo, y agradecerte pa nos stima bo, Señor. por amarnos. Tata, danki. Da gracias, Padre. Danki pa nos por bini huntu. Gracias que podemos estar así juntos. Danki, Señor. Gracias, Señor. Bo ta un Dios maravioso. Eres un Dios maravilloso. Bo ta un Dios di amor Eres un Dios de amor i di pordon, Señor. y de perdón. Oh, Señor Dios. Señor Dios, Awe nos ta trese tur, nos tur huntu aki, Señor, i nos ta bini pa alabá bo i hemos venido glorifiká bo. todos juntos a alabarte. Bon tardi, rumannan. Aleluya. Buenas tardes, hermanos. Bon tardi, esnan pa promé bes, pa promé biaha aki. Y buenas tardes a aquellos que nos visitan por primera vez. Nos ke bisa tambe bon tardi na tur esnan ku ta online. Y también buenas tardes a aquellos que nos ven en línea. I si bo ta online, please share kon ta bisa? E live stream aki. Y te pedimos, comparte esta transmisión en vivo. Bo no sa ken e por yuda. Que E no por sabemos guia. quizá a quién pueda ayudar de las personas de tus contactos. Danki, Señor. Gracias, Señor. Nos tin algun anunsio tambe. Hay algunos anuncios que queremos pasar. Nan ku mester tradukshon na ingles. Por Ah, si? Okay, those that need English translation, please contact one of our ushers. They will help you. Mi ke enkurashá kada un di boso Quiero animar a cada uno de ustedes ku tur dia di siman di 4 i mei pa 6 or, nos tin nos matutino. Que todos los días de la semana, de 4:30 a 6 de la mañana, tenemos los matutinos. Si bo ke ta presente, Y si quieres estar si presente bo ke wòrdu bendishoná, y si quieres recibir esa bendición, bini. Ven. Tambe mi ke enkurashá kada un pa djarason pa nos Hour of Power Y quiero animarles también, todos los miércoles está la hora de poder i nos Bible Study. y nuestros estudios bíblicos. I si bo no por make it, skucha online. Y si no logras venir, escúchalos en línea. Espera. Espera, sorry. Tambe nos tin anunsio, nos ta tin nos Growth Conference. También queremos anunciar, recuerden, tenemos la conferencia de crecimiento Ku lo ta dia 9 pa 5 di sèptèmber. Que sucederá del 9 al 15 de septiembre. Tin lidernan di tur gruponan. También están los líderes de grupos de damas o caballeros Ku lo kontaktá boso i si bo no wòrdu kontaktá, papia ku kualke otro lider òf nos pastornan pa kumpra karchi, pa bini i trese un hende si ta posibel. Y los líderes de los grupos van a contactarles. Si no les contactan, por favor ustedes búsquenlos o acérquense a los pastores, vengan y traigan a alguien a la conferencia. E ta bai ta maravioso, Va a ser tremenda, maravillosa como todos los años. Nos les di 101 ta bai kuminsá dia 2 di ougùstùs. Las clases bíblicas 101 también van a empezar en el mes de agosto. Ta hopi importante pa esnan ku a kuminsá resientemente akinan tambe, òf nunka no a hasié di tuma e les aki. Y son muy buenas e importantes para aquellos que apenas están comenzando quizá en la iglesia o nunca antes han hecho este curso. Pa bin tuma e les aki, Para pa kontaktá ruman Sandra i ruman Joel. Para que hagan este curso pueden contactar a la hermana Sandra, al hermano Joel. E ta duna un guia kon pa kon e bida ta, kon ta lesa Beibel. E ta duna bo guia kon pa komprondé versíkulonan. Te va a dar una guía de vida en general, también de la palabra de Dios, principios bíblicos, cómo leer la palabra, doctrinas básicas. I despues di esei, bo por sigui, esun ku kaba 101 por sigui den INSTE. Y cuando termines ese 101, puedes continuar también con el estudio bíblico INSTE. Esei ta un guia tambe, bo por bisa paresido, pero ku bo ta siña un tiki mas di Beibel mes, pero tambe kon pa aplik'é den bo bida diariamente. Y el Instituto Bíblico INSTE también tiene una doctrina, pero es más amplia el estudio y te ayuda a aplicar las verdades bíblicas en tu vida diaria. Nos ta kuminsá dia 12 tambe ku e último grupo ku e trimester 4. Y vamos a empezar con el grupo que falta el último semestre, ahí también el 12 de agosto. Pero tambe nos ta buskando pa kuminsá lès nobo, dus pa studiantenan nobo. Nos ta wardando pa kuantu di boso ke schrijf in pa kuminsá, pa nos por tin gruponan sufisiente grandi pa por sigui nan. Pero la intención es también empezar un grupo completamente nuevo y se está viendo cuántos de ustedes están interesados para hacer el Instituto Bíblico INSTE y así que haya la cantidad adecuada comenzamos un semestre nuevo. E ta di echt, el a kambia mi bida, laga mi pone asina, no? Es muy bueno, déjame ponerlo en estos términos, eso ha transformado mi vida. I pa hóbennan nos Y tin para los jóvenes, tambe nos tin algu spesial na también kaminda. hay algo especial ahí en camino. E ta Generations Youth Camp. Es el campamento de jóvenes generaciones. E ta dia 7 i 8 di ougùstùs. Va a suceder el 7 y el 8 de agosto. I e ta kosta solamente 4, 40 dòler pa 2 dia, no? Y solamente cuesta 40 dólares para los 2 días. I e ta un gran apoyo pa nan, Esto va a ser de gran apoyo para ellos, pa nan bida tambe kon nan lo sigui i kon nan por krese den Kristu. En sus vidas personales de cómo seguir y cómo crecer en Cristo. Paso boso mes sa e ta hopi difísil awendia pa foral pa hóbennan. Porque ustedes saben que esos días es muy difícil, sobre todo afuera para los jóvenes en estos días. Djabièrnè, dia 25 di yüli, 7'or, nos También. tin Santa Sena. Queremos anunciar que el viernes 25 de julio hay Santa Cena. Anto, sigui djadumingu, dia 27 di yüli, Y el domingo 27 de julio también, ese mismo 6 domingo, or, servisio di 6 or atardi, lo ta un servisio di adorashon i di testimonio. El servicio de la tarde, como ahora a las 6 de la tarde, va a ser un servicio de adoración y de testimonios. ¿Sí? Tur ku tin un testimonio pa konta, no ta importá kon chikitu e ta, e por apoyá un otro hende den su bida, por tuma kontakto ku e pastora. Todas las personas que tengan un testimonio para compartir, no obstante lo pequeño que tú creas que sea, va a ser de bendición para otros. Toma contacto con la pastora. Anto, otro mensahe ta nos simia 250. Y otro recordatorio es nuestra semilla 250, Si bo ke sembra un simia, que si tú si quieres bo ke sembrar forma parti di dje, o esta semilla, si tú quieres ser parte de este proyecto, por kontaktá team espesial ku lo duna bo e guia kiko ta i kon pa hasié. Puedes acercarte a este equipo que te puede explicar qué es la semilla 250, cómo participar en ella. Están los nombres y los números de teléfono en la pantalla. Ahí. Laga mi aki. Mas nan tin nos tin envelope spesial pa esei tambe pa pone payment pa esei den dje. Y hay unos sobres especiales cuando tú participas de la semilla para que la deposites en ese sobre específicamente. Ok? Nos ta bai over awor pa nos ofrenda. Vamos a tomar un momento para la ofrenda. Nos ta bai lesa den Mateo 25, 21. Y vamos a leer en Mateo 25, 21. Aki nan. Su shon a bis'é, hopi bon, mi bon i fiel esklabo, bo tabata fiel den poko kos. Lo mi enkargá bo ku hopi kos. Drenta, tuma parti di e goso di bo shon. El amo lo llenó de elogios. Bien hecho, mi buen siervo fiel. Has sido fiel en administrar esta pequeña cantidad, así que ahora te daré muchas más responsabilidades. Ven a celebrar conmigo. Hesus tabata prepará Jesús tabata preparaba prepará eh, su um, disipelnan, esnan rònt di dje, dunando nan enseñansa. Jesús preparaba a sus discípulos, a los que estaban a su alrededor, dándoles estas enseñanzas, Kon pa biba, el cómo vivir pa ora su binida, ora e bin bèk. y en el tiempo en que él fuese a regresar, Pasó den tempu promé ku Hesus kaba, porque incluso antes de Jesús llegar, Dios a siña su a manda siña su hendenan, israelitanan, ya Dios había mandado a enseñar a su pueblo Israel um, kon nan ta haya talentonan i donnan, kon pa usa nan. cómo ellos debían usar los dones y talentos que recibían. I tambe e pakto ku el a hasi ku nan Y también ese pacto que él hizo con ellos i pa trese Mesias. y que iba a venir el Mesías. Pero asina mes hopi di nan Pero asimismo muchos de ellos no tabata fiel, no eran fieles, no kier a kere den Mesias. ni tampoco quisieron creer que vendría este Mesías. P'esei, p'esei Hesus a trese e, um, e predikashi aki serka e su hendenan, Y por eso Jesús trajo esta enseñanza a sus discípulos, pa nos mester ta fiel. para que nosotros seamos fieles. No fiel solamente ora nos tin, pero tambe ora nos no tin. Y no fiel solamente cuando uno tiene mucho, pero también fiel cuando uno no tiene. Pasó tur lokual nos tin i duna, aunke kon chikitu ku e por ta, Dios mes lo multiplik'é pa nos. Porque cuando uno es fiel en lo mucho o lo poco que uno tenga, Dios siempre va a multiplicar. Amén. Nos lo bai den orashon un ratu. Vamos a orar. Dios Tata, Padre Dios, nos ke duna bo danki, Señor. te damos gracias, Señor. Danki pa bo promesanan, Gracias Señor. por tus promesas Danki, Señor Dios, pa e don i talentonan ku bo a entregá na nos. y gracias por los dones y talentos que tú nos has entregado. Bo a duna nos, Señor. Nos has dado Tata pa nos usa nan, Señor. para dar, para usarlos, Pa bo reino, Señor. para tu reino I pa yuda otro tambe, Señor. y para ayudar a otros. Tata Dios, mi ta pidi bo, Señor, Padre Dios, te pido pa bo toka kada un di nos. que toques a cada uno de nosotros Pa nos por ta fiel, Señor. para nosotros poder ser fieles, Fiel ku e donnan i e talento ku bo a duna nos, Señor. fieles con esos dones y talentos que tú nos has dado, Fiel, Señor Dios, pa lokual abo a duna nos, Señor. fieles por aquello que ya tú nos has dado Nos por us'é, Señor, pa bo reino. y que eso lo podamos usar para tu reino. Tata Dios, mi ta pidi bo, Señor. Te pido, Señor, Toka kada un di toca a nos. cada uno de nosotros. Tata pasó mañan ora nos dia yega pa nos ta dilanti di bo, Señor. Porque mañana, el día que llegue, el día de mañana que estemos delante de ti, Ku abo tambe por bisa nos. que tú también puedas decir de nosotros Bo ta un fiel sirbidó. que eres un siervo fiel. Tata, mi ta duna bo danki, Señor. Padre, te doy las gracias Danki pa tur lokual bo a duna kada un di nos, Señor. por cada una de las cosas que nos has dado a cada uno de I ku nosotros nos por us'é, Señor, pa bo reino wòrdu glorifiká. y que podamos usarlo para que tu reino sea glorificado. Den nòmber di Kristu En el nombre de Hesus. Jesús. Amèn. Amén. Nos por pasa Podemos dilanti. pasar aquí adelante a entregar nuestra ofrenda. Bo ta tende mi? Si, mi t'ei. Gloria na Señor. Gloria Aleluya. a Bon Dios. nochi, bon Aleluya. nochi. Buenas noches. Nos tin un hende ta hasi aña, beta? Tenemos una persona que cumple hoy, ¿verdad? Gloria na Dios. Happy, happy birthday to you. Muchas felicidades. Happy birthday. A ver, Feliz Giovanni, su cumpleaños. smile ta mas grandi ku nunka. Hoy Ah. el smile de Giovanni, la sonrisa está más grande que nunca. Dios bendishoná bo rikamente. Que Dios te bendone ricamente. Dios sigui oumentá bo ku mas. Y te siga aumentando con muchos I pa más. bo tin fabor kuné i ku hende. Y que tengas favor con él y con I las pa bo ta den personas. bon salú. Y para que estés en buen salud. Pa bo por eksperensiá tur loke Dios tin pa bo. Para que puedas experimentar todo lo que Dios tiene para ti. Amèn. Amén. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Yes. Ken mas ta hasi aña? ¿Hay más personas que Hasi cumplen aña? hoy? No. ¿No? Eric, Joel. Ah. ¿Quién? Julio, Julio Tallera. Julio. Vamos, va Julio por ahí. No, Aquí, Julio, Julio. aquí. Julio, cumpleaños en julio. Cumpleaños en julio. Julio cumple en julio. Llegó Julio. 77 años. Wow. Nan a hasi un fout na censo, si, no? O sea, esei, no? Yo creo que hicieron un error allá en censo, dice el pastor. 66 mi ta kere. Yo creo 7, 6-6, pero no 7-7. No, no, Se ve bien el Gloria a hombre. Dios. ¿Ah? Yes. Que Dios lo guarde, lo cuide, lo proteja, le dé muchos años más de vida y salud. Yes. Asina mes. Él dice que va a cumplir 120, ¿no? Sí. Amén. ¿Le faltan cuánto? ¿40 y qué? 43 más. Gloria a Dios, Señor, ya lo oíste. A ber si. Anyway. Rumannan, nos ta sigui ku e prédika djawe mainta. Hermanos, seguimos con la prédica de esta mañana. Awe nochi, nos ta bai papia di esnan ku ta portadornan di Dios su kandela. Ok, esta noche vamos a hablar de aquellos que son portadores del fuego de Dios. Pero promé ku esei, laga nos repasá Pero parti 1 antes un que tiki eso, asina. vamos a repasar solamente un poquito Pa la nos parte duna 1. pia ku parti 2. Para así poder entrar en la parte 2. I mi ta spera mi kab'é na tempu. Espero que lo pueda terminar a tiempo. Pasobra esaki ta echt un steak pisá ku batata. Porque este es un filet mignon con papa frita. I djakinan nos ta konfia Dios pa otro liñanan di mensahe i etc. Y de aquí confiamos a Dios para otras líneas de mensaje, etcétera. Den parti 1 nos a wak e postura ku ta atraé e kandela aki ku nos ta papia di dje. En la parte 1 hemos visto la postura de la cual estamos hablando para atraer este, la postura que atrae este fuego de la cual estamos I mi ta hablando. papiando di Spiritu Santu. Estoy hablando naturalmente del Mi ta Espíritu papiando di Santo. ku bo ta nasí di nobo, ku bo ta yu di Dios. No, mi ta papiando di ku bo tin, bo tin empoderamentu di Spiritu di Dios pa wòrdu usá pa impaktá henter un nashon mes si mester. No estoy hablando que naciste de nuevo ni nada de eso, no, estoy hablando de que fuiste bautizado en el Espíritu Santo, Empoderado. empoderado por el Espíritu Santo para así impactar hasta una nación misma. Amèn? Amèn. I awe mainta di tur e e disiplinanan di postura nos a wak sumishon i obediensia huntu. Y esta mañana de todas las disciplinas hemos visto de posturas, hemos visto lo que es la sumisión y lo que es Obediensia. obediencia. I ku e dosnan aki, e dosnan aki, Y que estas dos cosas, komo postura ta hiba nos na poder. como postura, nos llevan a obtener el poder del Dus Espíritu awe Santo. mainta nos a bai den e e aposento haltu si bo ke yam'é asina. Pues esta mañana fuimos al aposento alto, si lo quieres llamar así. I einan no ta djis pa poder, pero mas Y bien eso no es pa solamente para postura. poder, pero también para postura. Den e kamber di espera ei Dios ta trata ku nos postura. En esa alcoba de espera, ahí Dios trata con nuestra postura. Awe mainta nos a wak ku Dios no ta buska perfekshon di nos, no. Y esta mañana hemos visto que Dios no busca perfección de I nosotros. esei ta un alivio foral pa hendenan manera ami, asina Y eso es un alivio especialmente para una persona como yo. Loke Dios ta buska Porque lo ta que Dios un busca kurason ku su direkshon ta firme. Ariba Kristu. Es un corazón que su dirección está firme en Cristo. Nos a wak e bida di David awe meinta. Hemos visto la vida de David en esta E hòmber mañana. ku a kibra práktikamente tur e dies mandamentunan. Este hombre prácticamente rompió todos los diez mandamientos El a keda ku konsekuensianan severo atras. y quedó con consecuencias severas atrás. Pero asina mes Dios a keda yam'é un hòmber konforme su propio kurason. Pero así todo, Dios siguió la- llamándolo un hombre al, conforme al corazón de Dios. Aki ta keda demostrá ku Dios no ta buska perfekshon, pero un kurason ku ta keda moldeá p'e. Esto nos muestra que Dios no está buscando perfección, pero está buscando un corazón moldeado para con Él. Na niun momento David su kurason no a bai atras pa ku Dios. En ningún momento el corazón de David fue hacia atrás para con Dios. E no a keda rabiá ku Dios. Él no estaba bravo con Dios. Él Él no, queda no busca permaneció Dios. bravo con Dios, pero siguió buscando de Dios. Meskos ku e 120 nan den aposento haltu. Así también como los 120 que están en el aposento Mas di alto. 500 hende a wak Hesus resusitá. Más de 500 personas vieron a Jesús resucitar, Pero ta 120 so a bai aposento haltu. pero solo 120 fueron al aposento alto. Esaki ta kalifiká e 120 nan ku e postura korekto pa risibí poder. Esto está cualificando a esos 120 que solamente ellos, fuera de los 500, tenían un corazón que estaba en el lugar correcto. Nos a wak Daniel 3. Hemos visto también Daniel 3, Ku ta e obediensia di Sadrach, Mesach i Abednego. Un diski nos ta wak atrobe. que es la obediencia de Sadrach, Mesach y Abednego. E postura di nan a atraé, ta atraé presensia di Dios. La postura que tuvieron es lo que atrae la presencia de Dios. Entonces, esei tabata parti 1. Eso fue la parte 1. Amen? Amén. Dus, promé ku nos yega den Hechos 2, kaminda e kandela manifestá den bida di hende. Antes de llegar al Hechos 2, donde el fuego se manifestó en la vida de las personas, Nos tin ku komprondé Hechos 1 bon promé. tenemos que entender Hechos 1 muy bien primero. E aposento alto no tabata djis un kamber di hotel na un kaminda, no. El aposento alto no era solamente por ahí un cuarto de un hotel o algo así, no. E tabata un kamber kaminda posturanan tabata wòrdu unifiká, aliniá i formá pa loke tabata biniendo. Fue un cuarto donde posturas estaban Siendo alineados, formados. siendo formados, unidos, formados, alineados. Amen? Amén. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Den parti 2 nos ta bai papia di e portadornan di e kandela di Spiritu Santu. Y en la parte 2 vamos a hablar de los portadores del fuego del Espíritu Santo. Nos ta wak den Hechos 2 ku kandela no a djis Vemos en presentá. Hechos 2 que los fuegos no solamente se presentó ahí. No, el a presentá que el pa fuego, yena den yena bidanan di hende. Pero se presentó ahí para llenar las vidas de las personas. Dios no ta djis bini anto basha. No, Dios no bai no asina. viene y tira así. No, Dios no es así. E tin ku wòrdu atraé promé. Primero él tiene que ser atraído. I ora e wòrdu atraí, e ta bin ku propósito. Y cuando él es atraído, viene con propósito. Entonces kada un a wòrdu yená. Pues cada uno fue lleno. I esnan ku a wòrdu yená, a wòrdu mandá. Y los que fueron llenos fueron también enviados. Amen? Esei nos ta lesa den Hechosnan 2. Eso es lo que leemos en Hechos 2. Ban wak, um, kuminsá ku parti 2, ban kuminsá Ahora ku para primer empezar con versíkulo. la parte 2, vamos a Daniel ver el 25, primer versículo que es Daniel 25. 3, 25, sorry. Daniel 3, versículo 25. I el a kontestá i bisa, ata, mi ta mira kuater hòmber, kòrda ta tres a bai den fòrnu, pero mi ta mira kuater hòmber ta kana lòs den e kandela sin sufri ningun daño, i apariensia di e di kuater ta manera un yu, un yu hòmber di e diosnan. Miren, gritó Nabucodonosor, yo veo a cuatro hombres desatados que caminan en medio del fuego sin sufrir daño. Y el cuarto hombre se parece a un dios. E versíkulo aki ta klave. Este versículo es clave. Paso e ta konfirmá e presensia di Dios den e kandela. Porque confirma la presencia de Dios en el fuego. E ta konfirmá nan postura. Confirma la postura de ellos. I e ta revelá su gloria. Y también revela su gloria. Nos ta bai wak esei un disi akinan. Vamos a verlo en un momento. Si nan postura tabata robes, e kandela aki lo a kima nan. Si su postura no estaba bien, este fuego los hubiera consumido. Isaías 43, 2. Isaías 43, 2. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Ora bo ta pasa dor di e awanan lo mi ta ku bo, i dor di e riunan, nan lo no lastra bo bai ku bo. Awor pidi kinan, Ora bo ta kana dor di kandela, esaki lo no flama bo, ni e flam lo no kima bo. Aleluya! Cuando pases por aguas profundas, yo estaré contigo. Cuando pases por ríos de dificultad, no te ahogarás. Y esta parte ahora, cuando pases por el fuego de la opresión, no te quemarás. Las llamas no te consumirán. Tata, nos ke na bo danki pa bo palabra. Padre, te queremos dar gracias por tu palabra. Danki pa e parti dos aki. Gracias por esta parte 2. I laga kada un di nos sin eksepshon. Y permita que cada uno de nosotros, Sali for di e sin lugar aki excepción, diferente ku nos a yega. podamos salir diferente de este lugar a de lo que hemos venido. Den e nòmber di Cristo En Hesus. el nombre de Cristo Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Amén y amén. Amén. y Gloria amén. na Dios. Gloria a Dios. Nos lo bai wak awe nochi. Vamos a ver en esta noche Kiko e ke men pa bo ta dus refiná dor di e kandela di Dios i no destruí. Vamos a ver qué significa ser refinado por el fuego de Dios y no destruido por el fuego de Nos ta Dios. bai papia over di obediensia bou preshon. Vamos a hablar de lo que es la obediencia bajo presión. Nos ta bai papia di tin tambe e frankesa Hablaremos también de tener franqueza. Pa ta portadornan di su kandela den e generashon aki i e siguientenan. Para ser portadores de su fuego en esta y la siguiente generación. Den Daniel tres, versíkulo bintikuater. En Daniel 3, versículo 24. Einan e rei ta hasi un ekspreshon bisando, Pero no ta tres hende nos a tira den fòrnu ei? Ahí el rey Ami ta wak hace kuater awor. una expresión y dice, pero no fueron tres que tiramos en ese fuego, pero yo veo cuatro. Anto esei ta pasa. Y eso pasa. Ora bo tin e postura korekto. Cuando tienes la postura Bo no correcta. ta bo so den e kandela. No vas a estar solo en E tu ta bai fuego. ta ku bo. Él va a estar contigo. Amen. Amén. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Aleluya. Ban bèk den parti uno pa nos drenta di bia. Vamos a regresar de nuevo en parte 1. Nos enfoke den parti uno tabata sumishon i obediensia. Nuestro enfoque en la parte 1 fue sumisión y obediencia. Komo postura importante Como pa postura guia nos na poder. Importante para guiarnos a poder llegar a tener ese I nos poder. a bisa ku sumishon ta un persona ku ta kana ku un sí interno bintikuater shete dilanti di Dios. Hemos dicho que una persona obediente, sumiso, es una persona que siempre desde su adentro camina con un sí para Dios. Obediencia Obediencia ta e akshon eksterno ku ta konfirmá bo sí ku ta paden. es la acción externa que confirma el sí que está dentro. Entonces, segun bo obedesé, Perdón, o sea, primero era sumisión que estaba dentro y ahora la obediencia es la acción que lo muestra, que lo Ok, demuestra. entonces un bia mas. Sumisión ta bo sí interno dilanti di Dios. Sumisión es tu sí interna delante de Dios. Obediencia ta konfirmá e sí Obediencia confirma di ese sí den bo dilanti di Dios. que está en ti delante de Dios. Dus paden ta bo motivashon. Pues pa adentro es tu motivación. Pafó ta bo ehekushon di bo motivashon. Y pa afuera tienes la ejecución de tu motivación. E dosnan aki ta kana huntu. Los dos caminan juntos. Dus obediensia Pues la obediencia ta sumishon den movementu. es la sumisión en, en un mover. Segun bo postura di sumishon Cuando tengas esa desaroyá su mes, Mientras que tu postura de sumisión se desarrolle, bo obediencia tambe ta bai kuné. tu obediencia también camina junto con ello. Tin hende ta bisa di ku ta sometí. Hay personas que dicen que se someten, Pero ora yega na ehekutá, bo no ta mira evidensia di e sumishon ei. pero cuando llega el momento para que ellos ejecuten lo que están hablando, no lo ves, Foral bou preshon. especialmente bajo presión. Anto esei nos ta bai papia di dje awe Y nochi. de eso vamos a hablar en esta noche. Dus Daniel 3, Pues Daniel 3, nos ta wak un ehèmpel perfekto kaminda e dos posturanan aki ta traha huntu. vemos, vemos un ejemplo perfecto donde estas dos posturas se juntan. Den Daniel 3, dieskuater i diesinku. En Daniel 3, 14 y 15. E rei Nebuchadnezzar, bla bla bla, a pidi. Nabucodonosor. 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 Ai, ai. Ma train in ingles, daña na papia. E rei Nabucodonosor. Nabucodonosor. E rei Nabu, rei Nabu, diste nina. Oh, Vamos a, a tenerlo hasta ahí, el rey eh, Nabú. Eh. Ken ta duna hende nòmber kompliká asina? Nabucodonosor. Ta bon. E rei pues a pidi e Sadrach, Mesach i Abednego pa nan El rey pidió a Sabat, Mesach y buig Abednego i adorá diosnan falsu. para que se inclinaran y adoraran a dioses falsos. I akinan bo ta mira sumishon den e promé parti den versíkulo dieseis di Daniel tres. Y aquí puedes ver la sumisión en la primera parte 16 de Daniel 3. Daniel 3. Daniel 3. 16. 16. Aki te. Sadrach, Mesach i Abednego a kontestá i bisa rei, O rei, nos no tin mester di duna bo kontesta riba e asuntu aki. Ku otro palabra, no. Sadrach, Mesach i Abednego kontestaron, O Nabucodonosor, no necesitamos defendernos delante de usted. O sea, Pues ora e con otra rei bisa nan, palabra, bosan, no. bosan ta bai hasi koki? Cuando el rey Bosan les, tin ku hasi koki? cuando el rey les dijo, tienen que hacer eso. Nan no a bai sinta hasi orashon, yuna pa wak konfirmashon i nan, e nan kita kla kaba. No hicieron nada de oración, ayunar a ver Sí. si tienen o no tienen que hacerlo. Ya estaban listos, Ta sabían lo que meskos, tenían que Dios hacer. ta ya. odia divorsio, anto awor bo ta bai ora na Dios, bo ta bai yuna pa wak si bo tin ku divorsiá. Ke koi ta? La palabra, por ejemplo, la palabra dice Ajá. que Dios aborrece el divorcio y ahora vas a tener que ayunar, hacer de todo para ver si Dios quiere que te E hendenan divorcies. aki tabata den un Dios ya lo postura dijo. dilanti di Dios bintikuater shete, di rei, Duh! Estaban No! en, estaban en una postura delante de Dios 24/7. O sea, le dijeron simplemente, no, eso no va. Promé ku e kandela nan a bisa no. Antes del fuego ya la vi, habían Promé dicho ku que no. tarea nan a bisa no. ¿Promé que Kiko? Promé ku tarea nan a bisa no. Antes Promé que ku la kandela nan a tarea bisa no. ya dijeron no. Promé ku whatever tabata nan dilanti, no matter the cost, nan ta no, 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 gewoon. Antes de todo dijeron no, que no, que no. Right? Awor obediencia ta bini paso masha bunita, bo ta papia bunita, pero ban wak accion awor. Ahora viene la obediencia, porque hablas muy bonito, pero vamos a ver la acción. Wak versículo 18. Mira el versículo 18. Dus, el a bisa nan, mi ta duna boso un chance pa boso buig, pa boso adorá diosnan falso, adorá ami den e estatua di oro akinan. I el a bisa, si boso ta duna boso un chance, si boso no hasié, boso ta wòrdu tirá den e fòrnu kayente kayente. Right? Él les dijo, si ustedes, ustedes tienen que adorarlo, adorarme y los dioses falsos ese que yo hice, pero si no lo hacen, van a ser tirados en ese fuego. Yes? Dus awor obediencia ta bin. Ahora viene la obediencia. Nan di ku ne tende, Asta si Dios no hasi esei, esta yuda nos, salba nos, libra nos, sea sigur, o rei, nan no falta rèspèt, ku nos no ta bai sirbi bo diosnan ni adorá imágennan di oro ku aba lanta. Punto. Aquí viene la obediencia. Dice, pero aunque Dios no lo hiciera, o sea, no nos ayudara, deseamos dejar en claro ante usted que jamás serviremos a sus dioses ni rendiremos culto a la estatua de oro que usted ha levantado. Bijbel ta mustra ku nan Jamás. a gewoon kana drenta den e kandela. La Biblia muestra que simplemente caminaron y entraron en el fuego. Pero confiando Dios pa un resultado. Pero confiando en Dios que iban a tener un resultado. Pero ku un postura ku si e bini, fine, si e bin tambe ta fine, pero nos no ta bai buig pa e Dios falsonan aki. Con una postura que si Dios nos salva de este fuego, bueno, y si no nos salva, allá Él. Dus Igual e vamos. postura aki Pues esta postura a trigger e presencia di Dios pa manifestá su mes den e forno. Hizo que Dios quisiera manifestarse en ese horno con ellos. Amen. Dus ku otro palabra, hopi kier e kandela di Hechosnan dos. Muchos queremos el fuego de Hechos 2. Pero aki bo ta mira Hechosnan uno den e bida di Sadrach, Mesach i Abednego. Pero aquí ves Hechos 1, ya en la vida de Sadrach, Mesach y Abednego. I aki bo ta mira ku Dios ta move den poder. Y aquí puedes ver que Dios se mueve en, en poder. Ora e kurasonnan ta sometí i e bidanan ta bou di obediensia. Cuando los corazones están sujetos y vi- la vida está bajo obediencia. Dus e hòmbernan aki a move di un postura Pues se movieron de una postura bai pa obediensia. y pasaron a obediencia. I den e momento di obediencia aki poder a manifestá. Y en este momento de obediencia, ahí se manifestó el poder. Ei den nan, nan tabata porta e kandela aki. Allí pudieron portar ese fuego. Anto e mundu hostil rònt di nan por a wak e gloria di Dios manifestá. Y el mundo hostil que estaba alrededor de ellos pudieron ver que Dios se manifestó. Anto akinan mi a kaba awe meinta. Y aquí terminé en esta mañana. Unu, Uno, Sumishon ta bisa sí promé ku e kandela. Sumisión dice sí antes de saber o conocer el fuego que iban a entrar en él. Obediensia ta kana den e kan ta kana den e kandela i ainda bo ta keda bisa sí. Obediencia es, estás caminando en el fuego y todavía sigues diciendo que So sí. tin hende ora nan yega na e prueba, hopi serka di e prueba nan nan postura ta kambia. Porque hay personas cuando llegan muy cerquita de la Ora prueba, preshon bin e postura ta kambia. cuando viene la presión, ahí cambia la postura. I e kandela di Dios no ta konsumí esun ku ta bou sumishon na Dios. Y el fuego de Dios no puede o no consume aquel que está bajo la prueba de Dios. Mas bien e ta revelá ken nan ta. Más bien revela quiénes son. I nos ta bai wak e tres puntonan aki. Y vamos a ver estos tres puntos. E promé un, La primera, sumishon ta bisa sí promé ku e prueba. cuando eres una persona que se somete, tú le dices sí a- antes de saber la prueba a Dios. Sumishon no ta djis un akshon. Sumisión no es solamente una acción, E ta un postura. es una postura. E ta bisa sí, Señor. Es decir sí, Señor. Promé ku e prueba. Antes de saber qué es la prueba. Promé ku e tarea. Antes de la tarea. Promé ku e kandela. Antes del fuego. E ta un kondishon di bo kurason. Es una condición de nuestro E ta un corazón. posishon di bo kurason. Es una posición de nuestro corazón. Romanonan 12, 1. Romanos 12, 1. Awe mainta nos a les'é. Esta mañana lo hemos E ta bisa leído. nan presentá boso kurpanan komo sakrifisionan bibu. Y se presenta su cuerpo como sacrificio vivo. I na final e ta bisa, Y al final dice, Esaki ta boso sirbishi spiritual di adorashon. Este es su servicio espiritual de adoración a Laga mi Dios. kambia palabranan pa nos wak e kos aki bon. Ahora déjame cambiar las palabras para ver esto bien. Esaki lo mester ta bo postura dilanti di Dios. Este debería ser tu postura delante de Kua Dios. postura? ¿Cuál postura? Biba un bida Vivir una vida sakrifisial dilanti di Dios. sacrificial Un delante bida de Dios. entregá dilanti di Dios. Entregada, una vida Paso entregada esaki ta delante de loke Dios. Dios ta akseptá. Porque esto es lo que Dios acepta. E no ta buska adoradornan ku bon intenshon. No busca adoradores con buena intención. E ta buska adoradornan ku ta kana den spiritu i bèrdat. Busca adoradores que caminan en el Ku tin espíritu y verdad. sumishon i obediensia Que huntu. tienen sumisión y se sujetan, los dos juntos. Skucha esaki bon, boso ta fuerte. Obediencia, obediencia y, y sumisión junto. Sumishon na Dios. Sumisión a Dios Ke men ku mi ta duna Dios un vaso. significa que le doy a Dios un vaso, I e vaso ei ta ami. una vasija, y eso soy yo. Sumishon ta ku mi ta ofresé na Dios ami komo container di Dios. Sumi- su- sume- someterse a Dios significa que yo me presento como un contenedor y, se- y- y le I ki ta doy mi skibí, vida ki ta a Dios. skibí den e container ei? ¿Y qué está escrito en ese contenedor? Señor, mi ta disponibel. Señor, estoy disponible. Señor, forma mi. Señor, for- Sí, Señor. fórmame. Vosotros stop. Sí, Señor. Ami lo bai dilanti. Yo iré adelante Sin komprondé kosnan bon. sin entender las cosas bien, Pero sabiendo ku abo ta den kontrol. pero sabiendo que tú estás en control. Amèn? Amén. Bo ta ofresé Señor bo bida. Ofreces al Señor tu vida, Pero ku un sí grandi skibí riba dje. pero con un sí grande escrito ahí. Bo ta bira un vaso ku Dios por konfia. Te conviertes en una vasija que Dios puede confiar Ku su kandela i su poder. con su fuego y con su poder. Amèn? Amén. Awe nos a papia di kuater prinsipio. Hoy hemos hablado de cuatro principios. Un vaso sometí. Una vasija que se somete. Promé, Dios ta traha den dje. Ami abo Dios ta traha den kada un di nos individual. Primero, Dios obra en nosotros. Tú y yo, Dios obra en todos Kiko ta nosotros hasi den nos? individualmente. E ta forma karakter. ¿Qué hace en nosotros? E ta forma nuestro motivashon. carácter. Forma motivación. E ta forma postura. Forma postura. Lucas 22, 42. Lucas 22, 42. Hesus den Getsemani. Jesús en el jardín de Getsemaní. Señor, mi no ke bai muri pa humanidat. Señor, no me quiero morir por la- esa Kita e humanidad. kopa aki fo'i mi. Quita esta copa de mí. Pero den e proseso wak kiko el a bisa Pero na en final. ese mismo proceso, mira lo que dijo. Sin ahí. embargo, no mi boluntat, Ma esun di bo wòrdu Pero hasí. no mi voluntad, sin embargo, no mi voluntad, pero la tuya Pablo, sea hecho. apòstel Pablo, El apóstol Pablo tabata un hòmber ku den su formashon, i bo tin busk'é bon den e Palabra di Dios, es un hombre que en su formación, y lo tienes que buscar ta bien tin en la un palabra tempu de ku e Dios, tabata skondí pero a wòrdu formá. hubo un tiempo que se mantuvo escondido para poder formarse, Yes, pa e wòrdu prepará i djei mandá. para ser preparado y luego mandado. Wak den enviado. Gálatasnan unu, versíkulo diesinku te ku diesocho. Gálatasnan unu, Vamos a diesinku te verlo diesocho. en Gálatas 1, 15 hasta 18. Ma ora ku a agradá Dios, kende a apartá mi for di den bariga di mi mama i a yama mi pa medio di su grasia, Pero aún antes de que yo naciera, Dios me eligió y me llamó por su gracia maravillosa. Luego le agradó. 16, pa revelá su Yu den mi, pa mi predik'é entre e paganonan. Mi no a konsultá mesora ku karni i sanger, ku otro palabra, mi no a konsultá ku hende mesora. Revel- revelarme su Hijo para que yo proclamara a los gentiles la buena noticia acerca de Jesús. Cuando esto sucedió, no me apresuré a consultar con ningún ser humano. Wak diesshete i diesocho. Mira 17 y 18. Ni mi no a bai Jerusalèm serka esnan ku tabata apòstel promé ku mi, ma mi a bai Aruba, sorry, Arabia, i a bolbe atrobe na Damasko. Tampoco subí a Jerusalén para pedir consejo de los que eran apóstoles antes que yo. En cambio, me fui a la región de Arabia y después regresé a la ciudad de Damasco. Versíkulo diesocho. 18. Tres aña despues, kiko esei ke men? M'a keda skondí i m'a wòrdu prepará pa tres aña largu. M'a bai Aruba pa tres, Arabia pa tres aña largu, pa despues mi bai Jerusalèm pa mi ser rekonosí ku e apòstelnan aki i keda diesinku dia serka dje. Luego, tres años más tarde, fui a Jerusalén. O sea, con tres años me quedé escondido, estudiando, preparándome. Fui a Jerusalén para conocer a Pedro y me quedé 15 días con él. Dus Dios ta obra den nos. Pues Dios obra en nosotros, E ta trata ku nos karakter. trata con nuestro E ta carácter. sondia nos motivashonnan. Él busca a ver nuestras E ta husga nos motivaciones. pensamentunan i ordená nan konforme su Juzga boluntat. y ordena nuestros pensamientos conforme su voluntad. E ta papia den bo kurason pa ku postura. Habla en tu corazón para con esa postura que él quiere. Pablo ta tin un tarea hopi difísil. Pablo tuvo una tarea muy difícil. Tres aña isolá ta un tempu perfekto p'esei. Tres años isolado fue algo perfecto para eso. E apòstelnan, e disípulonan a kana ku Hesus tres aña, Dios pa su grasia dun'é tambe tres aña. Los apóstoles caminaron con Jesús tres años y Dios por medio de su gracia también lo dio a él tres años. No solamente Dios ta obra den nos, pero Dios ta obra a traves di nos tambe. No solamente Dios obra en, pero también a través de nosotros. I kiko esei ke men? ¿Qué significa eso? E ke alkansá esnan rondó di nos. Él quiere alcanzar a aquellos que están Kada alrededor un de di nosotros. nos ta rondoná di hendenan ku Dios ke touch a traves di bo bida. Cada uno de nosotros tenemos un círculo de personas que están alrededor de nosotros que Dios quiere tocar a través de nuestras vidas. Bo aplauso tabata manera bo tin duda. Tu aplauso fue como que tenés duda. Bo bida ta importante den mannan di Dios. Tu vida es importante en las manos de Dios. Sadrach, Mesach i Abednego. Sadrach, Mesach y Abednego. Dor ku nan a posishoná nan mes manera nan a posishoná nan mes, nan a influensiá henter un nashon. Porque se posesionaron como se posesionaron, influenciaron toda una nación. Un A Sadrach, esposo, Mesach y un Abednego. esposa sometí. Un esposo o esposa sometido Ta trese pas den su hogar. trae paz en su hogar. Awe dor di a bisti e sapato aki, mi a trese pas den mi hogar. Hoy por vestir ese zapato yo traje paz en mi hogar. Bai den parti uno, bo tende historia di e sapato. Vaya a ver parte uno para oír la historia de ese zapato. Te estoy oyendo ahí, Eric, que está riéndote como muy... Ah. Ay Dios, tin solar panel e ta sendí. Caramba. Anyway. Ta bon. Yuribel, bo tende mi di orashon? Aha. Si. Un obrero sometí, un obrero sometí ta krea un testimonio na su lugá di trabou. Un obrero que se somete crea un testimonio ahí en lugar de su trabajo. Entonces Dios ta trata den mi. Pues Dios trabaja en mí. Pero Dios ta obra dor di mi tambe. Pero también a través de mí. I no esei so. Y no solamente eso. Dios ta elevá su propio nòmber dor di mi. Eleva su propio nombre a través de mí. E no ta kompartí su gloria ku yu hende. No comparte su gloria con nadie. Nabucodonosor. Nabucodonosor. A glorifiká Dios despues ku Dios a manifestá su mes den e fòrnu einan. Glorificó a Dios después que Dios se manifestó ahí en, en Ban el wak el Daniel horno. 3, versíkulo 28 i 29. Vamos a ver Daniel 3, 28, 29. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Nabucodonosor a kontestá i bisa, Bendishoná sea e Dios di Sadrach, Mesach i Abednego, kende a manda su angel i libra su sirbidónan ku a pone nan konfiansa den dje, desobedesiendo, maginá bo kon hòmber ki ta papia awor, no? E òrdu di rei, kual tabata e mes, i ku a entregá nan kurpa pa no sirbi ni adorá ningun dios sino nan mes Dios so. Entonces Nabucodonosor dijo, Alabado sea el Dios de Sadrach, Mesach y Abednego. Envió a, sí, envió a su ángel para rescatar a sus siervos que confiaron en él. Desafiaron el mandato del rey, y ahí el rey mismo está hablando, ¿no? Y estuvieron dispuestos a morir en lugar de servir o rendir culto a otro Dios que no fuera su propio Dios. Versíkulo 29. Versículo 29. P'esei mi ta saka un dekreto ku kalke pueblo, nashon òf lenga ku papia algu ofensivo kontra e Dios di Sadrach, Mesach i Abednego lo wòrdu kuartisá i nan kasnan lo wòrdu hasi un monton di sushi, pasobra no tin otro Dios ku por libra di e manera aki. Aleluya. Ay, ay, ay. Por lo tanto, yo decreto si alguien, Ay. cualquiera sea su raza, nación o lengua, habla en contra del Dios de Sadrach, Mesach y Abednego, será despedazado y su casa será reducida a un montón de escombros. No hay otro Dios que, puede, que pueda rescatar de esta manera. Vasonan sometí ta komprondé ku Dios no ta kompartí su gloria ku niun hende i nan ta dun'é tur e gloria. Vaso que se somete entiende que Dios no comparte su gloria con nadie y le dan toda la gloria a Él. Vasonan ku no ta sometí. Vasos que no, son, que no se someten. Bo ta mira un kombinashon, nan tin bia nan ta duna Dios gloria i tin bia nan ta duna nan mes gloria. Ves una combinación. A veces le dan la gloria a Dios y a veces toman la gloria a sí mismo. I ku esaki mi ke men awe meinta ku un vaso ku ta dobla, un vaso ku ta lèk, un vaso inútil, Dios no ta bai inbertí den dje. Dios ta kouteloso ku e kos ei. Y por eso dije esta mañana que si hay un, un vaso que se dobla, que, eh, que tiene un, un- un hueco, que, ¿qué más? Que es inútil, ¿qué más? Eso, César. Amen. Dus, nos a wak ku Dios ta obra den nos. Vemos que Dios obra en Dios nosotros. ta obra dor di nos. Dios obra a través de nosotros. Dor di nos e ta elevá su propio nòmber. A través de nosotros, Él eleva su propio nombre. I dor di nos e ta pusha su agenda. Por medio de nosotros también, Él empuja su agenda. E avanse di e Reino di Dios. El avance del reino de Dios. Ta pasa a traves di vasonan sometí na Dios. Sucede pasando por medio de vasos que se someten a Dios. Den Juan kuater trinta i kuater. En Juan 4, 34. Hesus ta bisa, Mi, mi alimento, mi kuminda ta pa hasi e boluntat di esun ku a manda mi. Mi alimento, mi comida es hacer la voluntad de aquel que me mandó. Hesus ta bisando kinan mi meal plan ta simpel. Me dice aquí que el plan de comida mío es simple. Djis hasi e boluntat di esun ku a manda mi. Hacer la voluntad de aquel que me mandó. Mi ta aki Ya. pa kumpli ku su trabou. Estoy aquí para cumplir con lo que Él me Mi no mandó. ta aki pa pusha mi agenda. No estoy aquí para empujar mi propia Mi agenda ta agenda. den su agenda. Porque mi agenda ya está metido en el Si de mi Él. pusha su agenda, Si yo empujo al de Él, e ta wòrdu glorifiká. Él va a ser glorificado. I e resto ta bini na mi di mes. Y automáticamente el resto viene por añadidura. Filipensenan tres ocho ta mustra apòstel Pablo papiando e mesun kos pero di un otro Filipenses manera. 3:8 muestra que al apóstol Pablo habla lo mismo, pero de otra forma. E ta bisa, Dice Mi ta así. konsiderá tur kos, no algun kos, tur kos komo pièrdè kompará ku e balor superior di konosé Kristu Hesus mi Señor, pa kende mi a sufri pièrdè di tur kos i ta konsiderá nan komo basura pa mi por gana Cristo. Esaki ta postura, rumannan. Amén. Dice así, todo lo demás no vale nada cuando se le compara con el infinito valor de conocer a Jesucristo, a Cristo Jesús, mi Señor. Por amor a Él he desechado toda, todo lo demás y lo considero basura a fin de ganar a Cristo. Esto es postura Yes. delante de Dios. Si Hesus no tabata sumiso, Si Jesús no fuese sumiso, no lo tabatin niun krus. no hubiera ningún cruz, No lo no tabatin resurekshon. no hubiera ninguna Lo no resurrección, tabatin evangelio. no hubiera ningún I evangelio. ami i abo lo ta pèrdí ainda. Y tú y yo estaríamos perdidos todavía. Si Pablo no tabata, so, si Pablo no tabata sometí, Si Pablo no fuese alguien que se sometió, lo no tabatin e diesun epístolanan den e Tèstamènt Nobo. tampoco hubiera los 11 epístolas en el Testamento Nuevo. No lo tabatin movementu mishonario. No hubiera mover misionario. Containernan ku no ta sometí. Contenedores que no son que no se someten. Nan ta lèk poder di Dios. Ellos, lack, ¿cómo te dice lack? Gotean, gotean el, el, el poder de Dios. Nan ta kompetí ku e gloria di Dios. Compiten con la gloria de Dios. Nan ta dobla bou preshon. Se doblan bajo la presión. I nan no por wanta bou di kandela. Y no pueden aguantar ese fuego. Nan no por kontené, nan no por mantené. No pueden ni contener ni mantener. Dus ku otro palabra, Dios tin un problema ku bo. Con otra palabra, Dios tiene un problema E no por contigo. konta riba bo. Porque no puede E no por contar konfia contigo. bo. No te puede E por confiar. manda bo, pero den sierto kosnan chikitu so. Te puede mandar, pero en ciertas cosas sí. E por konfia bo ku loke abo ta lag'é konfia bo Te kuné. puede confiar con solamente lo que tú le permites hacer contigo o confiar en ti. Bo ta someté ku e patio pafó so. Te sometes solamente el patio de afuera. E parti te paden di bo. La parte Ainda adentro bo tin tuya, control di dje. todavía tú tienes control de él. Anto Dios no por yena bo completo. Así Dios no te puede llenar Dios completo. por skarmai bo ku poder. Dios solamente puede apenas pasar levemente el poder sobre ti. Amen. Amén. Boso ta komprondé kon importante e kos aki ta? ¿Entienden cuál importante es esto? Ora nos ta papia di e poder di Spiritu Santu, Spiritu Santu, Spiritu Santu. Cuando estamos hablando del poder del Espíritu Santo, Espíritu Santo, Espíritu Santo, Bo tin ku komprondé ku si mi no pone mi mes tienes que entender que si, dilanti di Dios ku e postura korekto, que si yo no me pongo con una postura correcta delante de Dios, hopi kos ta bai riesgo. muchas cosas van a quedar en Hopi hende riesgo. por keda sin wòrdu toká dor di mi falta. Muchas personas van a quedarse sin ser tocado por mi falta. Amen. Amén. E simple hecho dor di djis no bin iglesia, El simple hecho de no venir a la iglesia, di no bin djadumingunan frekuentemente, de no venir los domingos bo ta frecuentemente, priva un hende di haña algu ku Dios a pone den bo p'e. estás privando a alguien de recibir lo que Dios puso en ti para esa persona. P'esei Dios ta bisa, mi mester Por eso Dios dice pa bo sí interno, que tu sí interno pa mi ta Para mi sí na tur momento. sea así en todo momento. No wòri ku kiko ta bini. No obstante con lo que venga, Djis wak pa bo postura ta sí na tur momento. solo vea que tu postura para con Dios sea así I en todo esaki tiempo. ta kualifiká bo Y esto te cualifica pa wòrdu yená ku poder. para ser llenado Pa con wòrdu poder, yená ku su kandela. para ser llenado Lo con bo ta su un fuego. portador. Serás un portador. I ku unda ku ta e por hiba bo, unda ku ta e por usa Y bo. que Él te pueda llevar y usar en Sin ku bo donde dobla, sea. sin ku bo Sin krak, que te dobles, sin ku bo kontaminá sin que te quiebres y sin que seas contaminado ku e kosnan ku Dios a pone bunita asina den bo. con las cosas que Dios puso tan bello en ti. Amèn? Amén. E di dos punto tabata obediensia. Segundo punto fue obediencia. Ki e promé punto tabata? ¿Qué fue el primero? Bisa sí promé ku e kandela, sumishon. Decir sí antes del fuego, E di sumisión. dos ku nos ta siña di Sadrach, Mesach i Abednego ta obediensia. Lo segundo que aprendemos de Sadrach, Mesach y Abednego es la obediencia. Nan a drenta den e kandela, kana den e kandela i nan a keda bisa sí. Entraron en el fuego, caminaron en el fuego y siguiendo, siguieron diciendo sí. Sumishon ta bisa sí. Sumisión dice sí. Obediensia ta komprob'é. Obediencia lo comprueba. Obediensia ta komprobá e sí ku ta biba den bo. Comprueba ese sí que vive en ti. I e obediensia ki ta wòrdu getèst bou di e preshon di kandela. Y esta obediencia es probada bajo la presión del fuego. Bou di e kandela di tentashon. Bajo el fuego de la tentación. I den momentonan di desishon. Y en momentos de tomar decisiones. Dus, obediencia Pues la obediencia ta un demostrashon aktivo es una demostración activa di nos sumishon interno. de nuestra sumisión interna. Vooral bou di prueba. Especialmente bajo la prueba. So hopi ta bisa, Sí, Señor. Porque muchos dicen, Sí, Señor. Manda mi, Señor. Envíame a mí. Usa mi, Señor. Úsame a mí. Ora no tin preshon. Cuando no haya presión. Ora tur kos ta friu. Cuando todo está frío. Amen. Amén. Ora no tin nada ku ta kosta bo Cuando bou di prueba. no te cuesta nada sentarte bajo esa prueba. Ahí dicen Obediencia. sí, pero obediencia Ta prueba di ku loke tin den bo ta bèrdat. es prueba de lo que hay en ti es cierto. Bo ta keda bisa sí. Sigues diciendo sí. Aunke ta kosta bo Aunque algu te cueste òf tur kos. algo o todo. Apòstel Pablo a bisa e bon kla. Apóstol Pablo lo dijo clarito. M'a sufri pièrdanan di tur kos. Yo sufrí pérdida de todo. A kambio di un rikesa. A cambio de una riqueza. Konosé Cristo. Conocer a Cristo. Tur otro kos ta basura. Todo lo otro es basura. Bosan ta komprendé? Entienden? E ta papiando di su kurason. Estaba hablando de E ta de de su papiando di e corazón. disponibilidat di su kurason Estaba dilanti hablando Dios. delante de Dios con la disponibilidad de su Esaki no corazón. ke men ku Dios ke pa bo pèrdè tur kos. Eso no significa que Dios quiere que tú Hopi hende ta pierdas kere todo. esei. Muchas personas piensan I eso. si e ke tuma un kos fe bo mes. Y si quiere tomar algo de ti, Pakiko bo ta pensa ku e lo no duna bo mas ku loke abo ta ¿Por qué dun'é? piensas que Él no te va a dar más de lo que Él te pidió darle a Si e Él? pida, e pidi bo un kos. Si te pide algo, Dikon bo no por pensa ku ta pa bo protekshon? ¿por qué no puedes pensar que es para tu protección? Tur e koni ta mará na postura, shownan. Todas esas cosas están amarradas a posturas. Nos ta aki ainda? Estamos aquí todavía? Gloria na Dios. Gloria a Dios. Wak José den kas di Potifar. Mira a José en la casa de Potifar. José tabata un mucha hòmber sometí. Fue un muchacho sometido. Ora obediencia a lanta yega serka dje. Cuando la obediencia levantó y llegó a él. Se ta bou preshon. Porque estaba bajo presión. El a bisa e kasá di Potifar den versíkulo nuebe di Génesis trinta i nuebe. Él le dijo a la esposa de Potifar en Génesis, Versíkulo nuebe, Génesis trinta i Génesis nuebe. 9, 39. Ban Le un rato dijo, nan, so tempu ta bula, bai vamos laga a mi. verlo. Le dijo. Génesis 9, 39. Aki ta nuebe? Aki ta tres. Génesis 9, 39. En todo caso, e ta bisa sigui nanan. Dice Con. otra cosa, dice. O sea, casá di Potifar ta bisa, drumi ku mi no. Porque la Drumi ku mi esposa de no. Potifar le Yes. decía, acuéstate conmigo, acuéstate Y ahí conmigo. ta young. Y este muchacho era joven. Bon tipo. Buen mozo. Ta train serka Giovanni. Te entrenaba donde Giovanni. Aha. Potifar a bai traha. Potifar se fue a trabajar. E kasá a bisa nèt bon. La esposa dijo, aquí tengo mi chance. Drumi ku mi no. Y le dijo, acuéstate conmigo. Y José a bisa, no. Y José dijo, no. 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 Kon mi por hasi un kos asina? ¿Cómo puedo hacer algo así? Esaki ta un maldat grandi. Esta es una maldad grande. Bo kasá a konfia mi ku tur kos Porque menos tu abo. esposo me confió con todo menos tú. I mi no por hasi e gran piká aki, e gran maldat aki kontra Dios. Mi no Y no por. puedas, no puedo hacer esta gran maldad en contra de Dios. No Amen. puedo. Bo ta aki. Dus e sumishon di, di, di José a wòrdu poní na prueba den su obediensia. Y la sumisión de José fue puesta a prueba en su obediencia. I bou di e preshon ku e muhé aki ta tur dia bis'é, Drumi ku mi no. Y bajo esa Drumi ku mi no. presión de que todos los días esa mujer le cantaba, Duer, acuéstate El a conmigo, demostrá acuéstate ku loke ta conmigo. biba den su kurason pa Dios ta Pero él bèrdat. demostró que lo que Ta un vivía hecho. en su corazón era verdad, era un hecho. Awor ami ta hopi kaweta pa sa ki ta e motivashon di José pa hasi tur esaki. Ahora, para mí, yo quería saber qué fue la motivación de José para hacer E eso? mesun palabra ta konfirmá esaki. Y la misma palabra lo confirma. José tabata loyal na su tarea aki na mundu. José fue leal, se dice, leal a su tarea en el mundo. Pasobra e tabata preokupá ku e e konfiansa ku Potifar a pone den dje. Porque él se Tabata preocupaba loyal na con su la tarea confianza terenal. que Potifar puso en él. O sea, era le- lo- leal en, lo, en su tarea que Dios le dio. No aquí en el solamente mundo. esei, e tabata leal na Dios tambe. También fue muy leal a El a Dios. ekspresá esei bon kla. Lo expresó claro. Bou di e preshon di Bajo wòrdu la presión asotá dor di e muhé aki. de ser azotado por esta E mujer. digo, no, mi no por hasi kos aki kontra bo Él kasá. dijo, no, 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 yo no puedo hacer esto en Y mi contra no de tu puedo hacer cosas esposo. aquí contra Y Dios. tampoco contra Dios. Lealtat Lealtad bou di preshon. bajo presión. Nos anda aki, esaki no ta un Está karta. aquí. I e muhé aki gewoon a atak'é, no? Esaki ta tu kiko? E muhé aki a atak'é. No, aki bo bisa promé. Esaki tabata un Agora. karta. Esaki no tabata un karta. Esaki tabata en bibo. Ah, esto no fue una carta, sino en vivo lo hizo la E no mujer. manda un potret via WhatsApp. No le mandó una foto por medio El de a WhatsApp presenta en como, vivo delante di como dje. pasa hoy día. Se O sea, presentó ¿cómo mandé? vivo delante de él. Vivo y directo. Él entiende lo que estoy hablando. Amén. Right? Anto e tabata konsiente ku, hey, loke ta dilanti mi ta mas grandi ku e momento di piká aki. Y él estaba consciente de lo que está delante de mí. Lo que venía delante de mí, la gloria que venía delante de mí, el plan de Dios para con mi vida era mucho más grande que el este momento di piká. Amén. E momento di placer aki. Amén. Ese momento de placer. Nos a wak Amén. riba internet den dianan aki ku un momento di un Hemos visto brasa a destruí un kompania, destruí un karera, destruí dos matrimonio. Ah. Hemos visto que un momento de placer en estos días en el internet vimos que un abracito ahí destruyó una compañía, carrera, dos familias, matrimonio y todo. Santa comprende ki mi ta papia dje. Entienden lo, de lo que Right? hablo, ¿verdad? Daniel tambe tabata bou di prueba. Daniel también estaba bajo, bajo Daniel prueba. 6:10. Hopefully nos Daniel tin esei. 6:10. Daniel 6:10. Daniel 6:10. Esei ta hebreo. ¿Le en español, no? Ora Daniel a haña sa ku e dokumento a wòrdu firmá, el a bai den su kas. Awor den su kamber ariba tabata tin bentananan abrí den direkshon di Jerusalèm. El a sigui hinka rudia tres bia pa dia i a hasi orashon i a duna gradisimientu dilanti di su Dios manera e tabata hasi anteriormente. Sin embargo, cuando Daniel oyó que se había firmado la ley, fue a su casa y se arrodilló como de costumbre en la habitación de la planta alta, con las ventanas abiertas que se orientaban hacia Jerusalén. Oraba tres veces al día, tal como siempre lo había hecho, dando gracias a su Dios. E dekreto firmá aki tabata un dekreto di morto. Ese decreto firmado era un decreto de muerte. Ku si el a hasi orashon, nan lo mat'é. Que el que haga la oración Sa lo ki ta iban a historia matar. kaminda el a wòrdu tirá den e kueba di leon. Esta es la historia donde él fue tirado en la cueva de león. Daniel a spanta. Daniel se asustó. Daniel a sukumbí. Daniel se, No. se, eh, debilitó ahí. No, No, na niun momento so. en ningún momento. Ki Daniel a sigui hasi? ¿Qué hizo Daniel? Meskos ku Sadrach, Mesach i Así Abednego. como Sadrach, Mesach y Postura. Abednego. Postura. Fieldat na Dios, lealtat Firme na y Dios. fieldad y lealtad a El a Dios. keda hasi su orashon tres bia pa Siguió. dia ku kara pa Jerusalèm. Siguió haciendo su oración tres veces al día con la cara para Jerusalén, para que lo vean. Nan a tir'é den kueba di leon. Le tiraron en la cueva del I león. e leonnan a bira tam, tam. Y esos leones se pusieron mansitos. Paso ei den a drenta e leon di e tribu di Judá Porque mes ahí mes. entró el león del tribu de Judá I mismo. tur otro leon a someté. Y todo otro león se sometieron bajo él. Pero Aleluya. kiko a atrae esaki? Pero ¿qué atrajo esto? Postura di kurason. Postura de corazón. Postura di kurason. Postura de corazón. Si no tatin e postura ei. Si no hubiera ese esa postura, Yes, algun hende bisa, Homber aki ta fresco. No, ta algunas fresco. personas dicen, este hombre es Stima fresco. Dios. No, no es fresco, él ama a Dios. En bes di obedesé hende, ta obedesé Dios. En vez de obedecer a la gente, él obedecía a él, a Infierno Dios. no por ku e koi. Y el infierno no puede con eso. Tin hende aki den? Hay personas aquí. Aleluya. Aleluya. E tatin fe ku Dios ta den kontrol. Esei nos ta lesa akinan. Él tenía fe que Dios estaba en control y ya. E tabatin konfiansa den su Tenía identidat komo confianza hòmber di Dios. En su identidad como hombre de Dios. Kon hende nan aki por bin ku un dekreto pa mi stòp di hasi orashon na Dios? ¿Cómo Mihó esta gente morto. puede traer un decreto para que yo deje de orar a Dios? Mihó morto. Mejor me muero. Bo kòrta mi liña di komunikashon ku Dios, bo a mata mi. Porque si cor- cortas mi línea de comunicación con Dios, me Kua matas. morto ta mas grandi? ¿Cuál muerte es más grande? Esun físiko ¿El físico òf esun almátiko, o el spiritual almático, i físiko? espiritual y físico? Hello. Amén. Amén. Gloria a Dios. I Daniel ya tatin un eksperensia kaba ku e kosnan akinan. Y Daniel ya tuvo una experiencia con estas Dios a cosas. train e Dios lo entrenó pa para pa Dios. para pararse para Dios. E tatin ya kaba un track record di obediensia. Ya tenía que, eh, había más veces que él paró para la Fe obediencia. Daniel unu kaba, e mester a para kontra di e kuminda i e manera di, Desde di Daniel biba uno, los di e rei. Ya tenía que pararse en contra de eso de comer tal comida y tenía que pararse delante del rey firme en contra de todo eso. Amèn, bo ta aki. Pues Dios a Amèn. train su múskulonan di obediensia. Pues Dios entrenó sus músculos de obediencia. Ora e dekreto a bin, el a bisa, Ansi, Cuando vino ese decreto dijo, Ansi, ami no. yo no. Bai purba ei banda, ami no. Vayan a tratarlo por allá con otra gente, pero no conmigo. Bo sante, Están Escucha aquí. bon. Escuchen Aki, bien. esaki ta, aki, esaki ta e bidanan ku Dios a usa grandemente. Estas son las vidas que Dios usó grandemente. Abo ku no ta hasi orashon. Tú que no haces Abo ku oración. no ta bin iglesia Tú regularmente. que no vienes a iglesia regularmente. Abo ku no ta nada. Tú que no haces nada. Pia den un pia afó. Un pie, un pie adentro, un pie afuera. Pero bo ke pa Dios usa bo. Pero quieres que Dios te use. E kos ei no ta bai. Eso no va. Bo ta perdiendo bo tempu. Estás perdiendo tu tiempo. I ki ora Dios ta bai usa bo? ¿Y cuándo va Dios usarte? Ora bo trata ku e postura ei. Cuando trates con esa Ta postura. òf Dios 100%, O Dios 100% òf eifonan 100%. o allá afuera Pero bo no por 100%. biba No puedes sirbiendo dos vivir Dios. sirviendo a dos Dios. Asina e ta. Si bo ta bou preshon di bo karera, si estás bajo presión de tu carrera. Ya, mi a tuma un ehèmpel di mucha hòmber hóben. Y esta mañana usé el ejemplo del muchacho joven. A, a, nan a ofresé un promoshon, pero un promoshon deshonesto. Le, usa- le ofrecieron una promoción, pero una promoción deshonesta, o sea, E mester a haciendo cosas kibra bajo la mesa. integridat. Tenía que romper Kibra su integridad, integridat dilanti di Dios. romper su Pa identidad, e por a tuma e promoshon aki. integridad delante de Dios para tomar esta promoción. Entonces el a bisa no na plaka Pues él dijo no al dinero i sí na su integridat y dilanti di sí Dios. a su integridad ante Dios. Bo ta komprondé? ¿Me entienden? Matrimonio meskos. Matrimonio igual. Un esposo ta kies pa pordoná en bes di bai divorsiá. Un esposo que decidió perdonar en vez de divorciar. Yes? E ta hasi doló. Duele, E ta duru. es duro, Pero obediensia ta bisa sí, Señor. pero obediencia dice, Lo "Sí, mi Señor, keda. me quedaré, Pero mi mester pa abo sana e situashon aki. pero necesito que tú Asina ta e sanes manera korekto. esta situación, esta es la forma correcta. Awor kiko ta motivá nos pa keda bisa sí bou preshon? Ahora, ¿qué es lo que nos motiva para seguir diciendo sí bajo presión? Den kaso di José, En el caso de José, el a bisa, kon mi por peka kontra Dios? dijo, ¿cómo puedo pecar en contra de Dios? Bo sa kiko esei ta? ¿Sabes lo que es eso? Temor na Dios. Temor a Dios. E tabatin un postura di temor na Tenía Dios. una postura de temor a Ora e Dios. piká a presentá su dilanti, e tentashon a presentá su Cuando el dilanti, pecado mesora, y la tentación presentó delante de él, mesora el a yega na e lugá i bisa, no, mi no por hasi kos aki kontra Dios. inmediatamente dijo, no, yo no puedo hacer esto con Dios. Si bo no tin temor pa Dios, ah, Si no tienes temor a Dios, dices, ay, ta ami, ta ami ku e muhé aki so den kas ku yo no sa, no tin kámara, tempu no tin kámara, no tin WhatsApp, no tin live, no tin nada. soy yo Van con ve. esta mujer solamente en la casa, no hay cámara, en ese tiempo no había cámara. Bueno, vamos por Ah? eso. Potifar ta yega tardi, anto abo ku bo kara di palu. Eh, ta puntra, tur kos ta bon? Sí, tur kos ta bon. Y que Potifar llega en la tarde y tú con tu cara de yo no fui, pues Potifar te pregunta, ¿todo está bien? Sí, señor, todo está bien. Con tu cara de yo no fui. Señores, mi tin un short circuit aki na. Por ta e sapato. Ta nochi, no? Ke sende. Ke bingo bright. Aki mas chora ta busca un copari. Ami no, Jeribeth. Jeribeth a si mi Awor seña. nan ta blame pa Batuco, no? Oh, caramba. Na mi para ketu aki nan. Mucho corriente. Wak Hechosnan 5:29. Hechos 5:29. Tin un bèrdat grandi akinan. Aquí hay una verdad grande. Pedro i e apòstelnan a kontestá i bisa, Nos mester obedesé Dios mas ku hende. Pedro, pero Pedro y los apóstoles respondieron, nosotros tenemos que obedecer a Dios antes que a cualquier autoridad humana. Esaki ta e lenguahe di un kurason ku ta teme Dios. Este es el lenguaje de un corazón que teme a Dios. Kiko mas ta motivá mi pa keda bisa Dios sí bai preshon? ¿Qué más me motiva para seguir diciéndole a Dios sí bajo Amor temor? pa Dios, amèn. Amor para Dios, amén. Juan dieskuater diesinku. Juan 14, 15. Kiko Dios ta bisa einan? ¿Qué dice Dios ahí? Si bo ta stima mi, bo ta sapateá papia den lenga. No. Lo bo warda mi mandamentunan. Si me amas, vas a estar zapatear. ¿Cómo se dice zapatear? Zapatear se dice. Vas a estar zapateando y hablando en lengua. No, ahí dice, obedezcan mis mandamientos. Ah, bo a tende zapateá tin ke ber ku sapato tambe. Kiko mas ta motivá mi pa bisa sí bou e preshon? Ke mas me motiva para hacer, decir sí bajo presión? Rumannan, bo mester tin un vishon di unda bo ta bayendo. Amén. Tienes que tener una visión a dónde vas. Filipensenan tres dieskuater. Filipenses 3, 14. Apòstel Pablo. Apóstol Pablo. Mi ta hasi tur esfuerso pa alkansá e meta. E tabata konsiente di un meta. Kua meta? E premio di e yamada selestial di Dios den Cristo Hesus. Einan mi ta bai. Avanzo hasta llegar al final de la carrera para recibir el premio celestial al cual Dios nos llama por medio de Cristo Jesús. Él sabía dónde iba, sabía lo que quería. Tin un premio ayanan. Hay un Tin un premio por allá. destinashon einan. Hay un destinación, Mi no por una laga e destinación kosnan por kinan allá. distraí mi. Yo no puedo Mi permitir no por que laga lo que está a e mi alrededor me imperfekshonnan di mi distraiga. karakter distraí mi. Mi tin ku sigui. Imperfekshonnan di mi karakter distraí mi. Yo no puedo permitir que las imperfecciones de mi carácter me distraigan. Si bo ta papia ora mi ta José papia. tambe tabata meskos. José también fue igual. Ora José a kuminsá den Génesis 37, e tabata yòn, diesshete aña so. Cuando José empezó en Génesis 37, él estaba joven, tenía solamente 17 E años. soñonan ku e tabata konta su rumannan i su tata tabata soñonan ku Dios a dun'é. Sus sueños que le contaba a sus padres y sus, sus hermanos eran sueños que Dios le Soñonan dio. ku lo a bira un gobernador. Sueños que él iba a ser gobernador, Pero e no tabata kla ainda. pero no estaba listo Dios todavía. mester a proses'é. Dios tuvo que Pero procesarlo. entre tanto, Pero mientras e tanto, tabata konsiente. él estaba Ku tin un consciente yamada riba que su hay un bida. llamado sobre su vida. Dios a mustr'é vishon pa ku su bida. Dios le mostró la Dios a visión mustr'é para con su tarea vida. ku tin ku kumpli kuné. Dios le mostró la tarea que, que tiene que cumplir. I e tentashon chikitu lo no a bai strob'é. Y esa tentación pequeña la mujer no lo Kiko ta iba tene bo a enfoká? estorbar. ¿Qué te mantiene enfocado? Temor na Dios. Temor a Dios. Nos ta aki, nos ta risibiendo awe nochi? ¿Estamos recibiendo en esta noche? Gloria na Dios. Gloria a Dios. Kiko mas ta yuda mi? ¿Qué más me ayuda? Wak Gala, Galatanan sinku dieseis. Mira Gálatas 5, 16. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Galatanan 5, 16. Pablo ta bisa, Kana segun e spiritu i bo no ta duna bo karni su deseonan. Lo bo no kumpli ku e deseo di e karni. Por eso les digo, dejen que el Espíritu Santo los guíe en la vida, entonces no se dejarán llevar por los impulsos de la naturaleza pecaminosa que es la carne. Rumannan, obediensia sin e poder di Spiritu Santu ta imposibel. Obediencia sin el poder del Espíritu Santo, mis hermanos, es imposible. Ami abo mester di Spiritu Santu. Necesitamos al Espíritu Santo, tú y yo. David a sklama na Señor, No kita bo Spiritu Santu fe mi. David exclamó al a Dios y le dijo, no quites tu Espíritu No, mi Santo ke de mí. komprondé ku e ficha tempu ayá. Este hombre entendió eso de Si aquel bo tiempo kita ya. bo Spiritu Santu fe mi, Si mi quitas ma tu kue Espíritu awa. Santo de mí, ya no soy nada. Meskos ku bo saka e bateria di bo remote di televishon na kas. Es como sacas la batería de tu eh, control Nada. remoto en la casa. Vas a, a estar prendiendo y nada que ver. Mi mester di Spiritu Santu. Necesito al Mi Espíritu Santo. mester di su konvikshon den mi kurason. Necesito de su convicción en mi Mi corazón. mester di su guia pa ami aliniá na dje. Necesito su guía para yo poder alinearme a E él. yunan di Dios ta esnan guiá dor di Spiritu Porque los Santu. hijos de Dios son los que son guiados por el Ora mi Espíritu no sa Santo. kon pa ora ni ni ki pa ora. Cuando no E ta sé yuda cómo y mi. qué orar, Él me ayuda. E ta guia mi den tur Él bèrdat. me guía en toda verdad. Sin dje mi no tin niun Sin bèrdat. Él no tengo ninguna verdad. E ta mi parákletos. Es mi paráclito. E ta esun ku ta kana ku mi. Él es el que camina conmigo. Ora mi bai den krísis di kandela. Cuando yo entro en crisis de fuego, Promé ku mi drenta el a bai eiden kaba. antes de entrar ya Él entró. E kandela ku a wòrdu programá pa mata mi, Ese fuego que fue puesto ahí para matarme, e ta reprogram'é pa purifiká mi. Él lo reprograma para que me purifique y no me Pa mate. toka esnan rondó di mi. Pa toka esnan Para rondó di mi. tocar a aquellos que están alrededor mío. Pa alsa e nòmber di Señor. Para alzar el nombre del I pa Señor. pusha e agenda di su Y reino. para empujar la Así de agenda de su simple ta. reino. Así de simple es. Si mi bida no por wòrdu usá pa di Si forma mi ei. vida no puede usar, puede ser usado de esa forma, Anto ora mi tin un problema grandi. entonces tengo un, un gran problema. Nos ta aki. Estamos aquí. Sumishon ke men ku mi ta duna Dios mi kurason. Sumisión significa que le entrego a Dios mi corazón. Obediensia. Obediencia Ta kaminda bo ta dun'é bo pasonan. es donde le das tus pasos, I apesar ku tin kandela. a pesar de que haya fuego. Mi tin dies minüt mas, punto tres. Ban shona. Punto uno tabata ta sumishon, bisando sí promé ku kandela. Punto uno fue sumisión diciendo sí antes que el fuego. Punto dos tabata obediensia. Punto dos, obediencia. Kanando den kandela, pero ainda mi ta keda bisa sí. Caminando en el fuego, siguiendo diciendo Bou sí. preshon, ketu bai mi ta bisa sí. Bajo presión, sigo diciendo Mi que sí. postura ta keda aktivo, bibu den mi. Mi postura sigue vivo y activo. I en mi mí. obediensia no ta lòs di mi postura Y mi di obediencia sumishon. no se suelta de mi postura de sumisión. Awor punto tres. Ahora punto tres. E kandela aki Este fuego no ta pa destrukshon. no es para destrucción. Esun ku ta sometí no ta wòrdu konsumí dor e kandela El aki. que se, sum- se somete no se consume con este fuego. Mas bien e kandela aki Más bien este fuego ta revelá e trabou di Dios den mi. revela el trabajo que Dios hizo en mi vida. Amen? Amén. Nos ta aki? Estamos aquí. Dus, e kandela aki di Dios no ta pa destruí mi, Esto fuego, este fuego de Dios no es para destruirme, pero e ta manera pa manifestá su poder. pero es para manifestar su poder, E ta pa manifestá mi postura. manifestar mi postura I e ta tambe pa avansá mi den propósito pakiko m'a wòrdu yamá. y también para avanzarme en el propósito por la cual fui Dus e llamado. kandela aki di Sadrach, Mesach i Abednego Pues este fuego de Sadrach, Mesach y Abednego no ta pa eksponé nan, no fue para no tabata exponerlos, pa destruí no nan, fue para destruirlos, pero tabata pa Dios a glorifiká pero su fue mes para all que over. Dios se pudiera glorificar a través de ellos. Na kas bo por lesa Daniel 3, 23 te ku 30. En casa puedes leer Daniel 3 de 23 a 30. Dor di tempu mi no por bai dor di dje. Por medio del tiempo no puedo pasar Nan por esa- tabata esa- sometí esos sí. versículos. Estaban, eh, ellos se sometían I nan no a komprometé. y no se comprometieron. Nan tabata obedesido tambe. Eran muy obedecidos también. Nan a bai den e kandela Entraron en el fuego i nan a keda den e kandela. y permanecieron en el I fuego. versíkulo 27 di Daniel 3, Y el versículo 27 de Daniel 3, laga nos lesa un ratu. vamos a leerlo. Aki bo ta mira algu interesante. Aquí vas a ver algo interesante. E sátrapanan i e ofisialnan i e gobernadónan i e konseheronan di rei a bin para rònt. Rònt di kiko? E fòrnu. I a mira ku e kandela no tabata tin ningun efekto riba e kurpa di e hòmbernan aki, ku e kabei riba nan kabes no a kima, ku nan mantel a keda intakto, ku ni holó di kandela no a keda riba nan kurpa. My Entonces God. los otros funcionarios, autoridades, gobernadores y asesores los rodearon y vieron que el fuego no los había tocado, no se les había chamuscado ni un cabello, E kandela aki no ni tabata se les había estropeado la ropa, ni siquiera olían a humo. E kandela aki no tabatin poder ariba nan kurpa. Este fuego no tenía poder sobre ellos. Nan kabeinan no a wòrdu kimá mes. Nan Su- pañanan a keda Su intakto. cabello no se quemó y su ropa se quedó intacto. E, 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 e holor di kandela no tabata riba Ese nan. olor de fuego tampoco estaba sobre ellos. Kiko esaki ta revelá na nos? ¿Qué nos revela esto? Esaki ta revelá na nos nan postura berdadero. Nos revela esto su postura verdadera Esaki ta delante de Dios. konfirmá ku ora nan bisa nos Esto no ta buig, nos Confirma no ta buig. que cuando dicen no me inclino, no me inclino. El a manifestá e presensia di Dios tambe. También manifestó la presencia de Dios. Dor di e di kuater personahe. Por el cuarto personaje que hubo ahí con ellos. Profétikamente Jesucristo. Proféticamente Jesucristo. Huntu ku nan. Junto con ellos. I nan ta tine asina ei. Y lo tenían así. Nos tine paden. Y nosotros lo tenemos Ah. hacia adentro. Ora bo ta den bo krísis. Cuando estás en tu crisis, Tin esun ku ta kompañá. recuerda que el que te acompaña Beibel está ta bisa, contigo. esun ku ta den bo ta mas grandi La Biblia dice el que está en ti es más grande ku esun eifonan. que el que está en el mundo. Amen. Amén. Aleluya. I e rei pagano aki Y ese rey pagano di ta hostil kontra di e hudiunan aki a bira e amigu di e de hudiunan ser aki. hostil contra de estos judíos, ahora se convirtió en el amigo, el No defensor de los solamente judíos. amigu di e hudiunan aki, No solo amigo, pero el a traha un dekreto pero hizo un decreto bisando tur hende, inkluyendo su mes, ku si un hende mishi ku e gaina aki, diciendo nan ta den problema. que Raimundo y todo el mundo, incluyendo él, si tocan a esa gente, estarían en problema. Wak versíkulo 29 pa bo mes. Mira el versículo 29 Di Daniel 3. de Daniel 3. P'esei mi ta saka un dekreto ku kualke pueblo, Explicaba. nashon òf lenga ku papia algu ofensivo kontra di e Dios di e tres amigunan di mi aki lo wòrdu kuartisá i deskuartisá. I, no, kuartisá ke men isolá, right? I nan kasnan No. lo wòrdu. Ah, bueno, wel deskuartisau. Ah, wel, sí, asina mes. I nan kasnan lo wòrdu hasi un monton di sushi, pasobra no tin otro Dios ku por libra di e manera aki. Amen. Dus el a alabá Yahweh. 29. Por lo tanto, yo decreto, si alguien, lo hemos leído ya, pero lo leemos de nuevo, alguien cualquiera sea su raza, nación, lengua, hable en contra de Dios, de Sadrach, Mesach y Abednego, será despedazado, o sea, cuartizado en papiamento, y su casa, su casa será reducida a un montón de escombros. Su, su casa. No hay otro Dios que quede, que pueda rescatar de esta manera. No hay. Wak un kos mas ku mi a deskubrí den tur esaki. Mira otra cosa que he descubierto en todo esto. E kandela aki Este fuego e ta diseñá pa saka tur nos debilidatnan i imperfekshonnan. di- está diseñado para sacar nuestras imperfecciones y debilidades. Ma den e prueba aki nada dje kos no a aparesé. Pero en esta prueba nada de eso se presentó. Den e fòrnu akí kiko Dios a manifestá? ¿Qué fue lo que Dios manifestó en este horno? Nan fe. Su fe. Su fe. Ya? E, e no a brongosá nan. No los dejó avergonzados, El a konfirmá nan identidat. sino confirmó su identidad. Ata aki? Aquí está. E, e Dios di Sadrach, Mesach i Abednego, otro palabra, el a klasifiká nan komo otro tipo di hende. Eh, ahí dice el Dios de eh, Sadrach, Mesach y Abednego. Eso significa que Dios lo- lo- los clasificó, calificó como otro tipo de personas. Kaminda abo ta frekuentá eifonan. Ahí donde tú frecuentas allá afuera, Nan ta konsiderá bo manera tur hende? ¿te consideran como Raimundo y todo el mundo? Òf nan a klasifiká bo komo esun ¿O te di Dios? clasificaron como el hombre o la Entiende? mujer de Dios? Si nan yama bo aleluya, ta un kos bon. Si te dicen, ay, ahí llega la aleluya, eso es algo bueno. Si nan yama bo nan amigu, Si te llaman mi amigo, pero algu nos tin ku algu no ta entonces, bon. entonces algo no está bien Ese contigo. ambiente ei ta ambiente di alkohòl. Especialmente si ese ambiente es un al- ambiente de Ambiente di alcohol. jokesnan dòbel sintí i mas Ambiente ayá. de chistes doble sentido y, y etcétera. I por ta nan sa mes ku bo ta un kristian. Quizás ni siquiera saben que eres un cristiano. Nan no tin ni holó ku bo ta kristian. Ni siquiera huelen que tú eres un Nan por a cristiano. ni sospechá. Ni sospecharon que eres un Bo cristiano. sa aki. ¿Entienden eso? Sadrach, Mesach i Abednego Sadrach, Mesach y Abednego a wòrdu distinguí fueron distinguidos for di e resto. del resto. Bo ta wak kiko e kandela ta hasi. ¿Ven lo que hace en el fuego? I. Loke a pasa den fòrnu no a blòkia agenda di Dios at all. Y lo que pasó en ese fuego no bloqueó la agenda de Dios para Loke a nada. sosodé den fòrnu mas Loke bien a pasó ahí mas bien glorifiká nòmber di Señor. Glorificó el nombre del Señor. Wow! Wow. E nòmber di Señor a bira famoso. El nombre del Señor se convirtió en algo famoso. Dor ku ta ta awor riba e boka di e rei ku un dekreto skibí. Porque ahora hasta estuvo en la boca del rey con un decreto que él escribió. E dekreto aki ta somewhere na mundu, den un kueba hinká somewhere. Este decreto está Unless en nan una tiene den un parte del biblioteca. mundo. Bo O sa aki? en una biblioteca, quién sabe. E kandela di Dios El fuego de Dios no ta pa destrukshon. no es para destrucción, Manera enemigo ta kere hasié. como el enemigo lo quiso hacer. E kandela di enemigo ta pa eksponé tur bo imperfekshonnan. Porque el fuego del enemigo Pa sí hasi bo un es para ridíkulo dilanti exponer hende. tus debilidades Bo por imaginá, y e ta plania exponerte kandela aki, delante de infierno las kontra bo. personas. Porque él planea este fuego. Esei a pasa ku El- Job? Esei a pasa ku Job? Dus, si, si mi kabi papi, mi sigue. Sí. Maquerana planeó el fuego en contra de ti. ¿No es eso que pasó con Job? Kiko Satanas a bisa, um, bisa Dios pa ku Job? ¿Qué dijo Satanás a Dios para con Job? Pasobra bo ta dun'é tur e kosnan aki e ta Es sirbi. porque le das todo eso, te sigue. Kita tur e kosnan aki i bo ta wak Quita kon. todo eso y E ta verás stòp di sirbi bo. que él te dejará de servir. Dios di kuné deal. Dios le dijo, trato hecho. Dios ta sa kaba kiko ta biba den Porque Job. Dios ya sabía lo que vivía Dios en ta Job. sa e postura di Job. Sabía y conocía la postura de No Job. ta den momento di krísis e ora e ta bai kore yuna. No es solamente en momentos de Hasi crisis que él orashon. ayuna o ora, no. Ta un hòmber ku ta teme Dios. Él fue un hombre que temía a Ta un Dios, hòmber aliniá na Dios. alineado a Dios. Su bida tabata manda un olor fragante Su dilanti vida Dios. mandaba un olor El a fragante delante de ofresé Dios. su mes. Él se ofreció a sí Masha mismo mil aña kaba. hace Komo tiempo un ya, kontenedor. como un Ku contenedor Dios por a konfia. que Dios pudo confiar. Un ofrenda dilanti di Dios. Una ofrenda delante de Dios. P'esei enemigu no por a gar'é. Por eso el enemigo no lo pudo Su agarrar. kasá. Hasta su kasá. Hasta su esposa. A bis'é maldishoná Dios i muri. Le dijo, maldice a Dios y muérete. El di kuné no. Él le dijo que no. Mi ta bai abou, pero mi ta bai abou den adorashon. Voy abajo, pero, Pero en no en adoración. destrucción. Pero no en destrucción. Amèn. Amén. Gloria na Dios. Isaías 43, 2, nos a les'é kaba. Ora bo ta pasando den krísis. Isaías 43, 2 lo hemos leído ya. Cuando pasas por crisis, Dios lo ta ku bo. Lo bo no Dios kima. estará contigo y no Lo te bo no quemarás. keda flamá. No quedarás en llamas. Lo bo no keda konsumí. Paso Dios ta El fuego ku bo. no te va a consumir porque Dios está contigo. Nos ta na final awor akinan. Estamos terminando ahora. I tin vários yamada. Hay varios. I mi ke llamados. djis invitá boso pa djis lanta para riba boso pianan. Kaminda boso ta einan mes. Spiritu di Dios Quiero ministrá na bo. invitarles que se pongan de pie para que el Espíritu de Te Dios kere fe ora pueda ministrar a ustedes. nos ta bezig den e palabra. Ya kaba Dios ta Ahora. papiando ku bo. Yo creo que desde que estábamos en la palabra ya Dios estaba hablando contigo. Awor akinan nos ta na un lugá. Ahora estamos en un lugar Kaminda Dios ke pa bo ta un portador di su kandela. donde Dios quiere que seas un portador de su fuego. Awor aki ya mi no ta den e kamber di espera, mi no ta den aposento altu mas. Awor mi ta den Echonan 2. Ya no estoy más en aposento alto, sino en Hechos 2. Awor aki mi ta den lugá kaminda e kandela ta kla Estoy en el lugar donde ya el fuego está listo pa manifestá su mes para manifestarse den mi bida. en mi vida. Awor nos tin ku komprondé kiko ta separá sierto gruponan for di otro. Ahora tenemos que entender qué es lo que separa ciertos grupos el uno M'a keda del otro. menshoná fe siman pasá. Que mencioné desde la 5 semana hende pasada. tabata testigu di e Hesus ku a resusitá aki. 500 personas fueron testigos de este Jesús resucitado. Ma 120 so Pero solo 120 tabata den e aposento fueron altu. al aposento alto. Esaki ta hendenan Estas son personas ku tabata kurioso. que eran curiosos. I por ta bo ta akinan awe bo ta bisa no, mi ke stòp di ta kurioso. Y quizás tú estás aquí hoy y dices, yo quiero dejar de ser I di curioso. bèrdat mi ke buska pa drenta den Y de aposento altu. verdad quiero entrar, buscar para entrar al aposento M'a bin ta alto. atmirá Dios for di un distansia. Viniste admirando a Dios desde una Pero awe bo ta distancia. bisa no, awe mi ta drenta Pero den hoy aposento dices, altu no, aki. hoy me Awe mi entro ta bisa en el aposento sí. alto. Hoy digo sí. No pa emoshon, pero pa No direkshon. por emoción, pero por dirección. Awe mi ta join e 120 nan. Hoy me junto a los 120. I por ta bo ta wardando un promoshon. Y Y quizás estás esperando una I promoción. den shelu e ta kla pa yega na bo Y kaba. en el cielo ya está listo para llegar a ti. Pero Dios Pero Dios ta wardando bo sí. está esperando tu sí. No pafó di aposento altu, No afuera del aposento alto, pero bo sí pero tu sí pa ta den aposento para altu. estar en el aposento alto. Skucha mi akinan, rumannan. Escúchenme, I esaki ta hermanos. pa ken ku ta Y esto es para mester skucha esaki. quien sea que necesite escuchar esto. Tatin Esau i tatin Jacob. Había Esau y Jacob. E primogénito El primogénito tabata Esau. era Esau, Pero Esau pero Esau a despresiá su primogenitura. despreció su primogenitura I su lenguahe y su lenguaje tabata hopi ofensivo dilanti di Dios. fue muy ofensivo delante Un de Dios. kosnan ku mi ta kòrda ku el a bisa ta. Una de las cosas que me recuerdo que él dijo fue Pa que, ki bon e primogenitura aki ta. ¿para qué ¿Ah? sirve esta primogenitura? I su kos tabata mas bai den mondi yag kome. Su cosa era más entrar al Un hombre monte, bruto. matar animales, comerlos. Un hombre Un hombre, bobo. un hombre bobo y brusco. Sí, so ta hende bruto i bobo ta papia asina. Porque Kontra solo, Dios. solo los, las personas que son brutos y bobos hablan así. Pero tatin Jacob, Pero había Jacob, ku sí tatin e balor di que primogenitura. sí tuvo la valor del primogenitura, Pero e no tabata e promé ku a nase. pero no fue el primero que nació. Boso ta aki. ¿Están aquí? No sea un Esau. No sea un Esau. Ta awor aki ta un temporada Quizás ahora es una di grasia temporada ku Dios a pone den bo bida. de gracia que Dios puso en tu vida. Pero si bo sigui ku e aktitut di Esau, Pero si, si sigues con esa despresiando actitud kosnan di de Dios. Esau, despreciando las cosas de Dios, Bo ta bai haña bo den un situashon meskos ku Esau. te vas a conseguir en una situación igual que Esau. Pasobra a yega un momento ku Esau a bin bei. Porque llegó un momento que Esau se dio cuenta I tabata muchu lat. y fue demasiado I tarde. Hebreo ta bisa, e bukinan di Hebreo ta bisa. Y el libro de Hebreo dice Ora ku el a ker arepentí, que cuando quiso arrepentirse, tabata muchu lat kaba. era demasiado tarde ya. Anto e kos ei a dal e duru. Y eso le dio duro. Pero Dios a dun'é hopi tempu Pero Dios le dio mucho pa tiempo kambia aktitut. para que pudiera cambiar esa actitud. Hopi hende aki den. Muchas personas Bo acá sa ku dentro, Dios ta yamando bo. tú sabes que Dios te está llamando, Pero e aktitut di Esau, e postura di pero Esau esa no ta actitud yuda bo. y postura de Esau no te ayuda. Niun hende no por yuda bo den bo postura. Nadie te puede ayudar en tu Bo tin postura. bai dilanti di Dios i drech'é. Tienes que ir delante de Si Dios. man y pasá nos a arreglarlo. papia, si bo no tin e postura, kiko bo tin ku hasi? La semana pasada hablamos, si no tienes esa postura, ¿qué tienes que hacer? Awe, Hoy, si bo ke drenta aposento altu, si quieres entrar al si bo ke aposento ta alto, parti di e 120 nan, si quieres ser si bo ke parte stòp di ta Esau, de los 100 120 Es y un dejar de decisión. ser Esau, es e ta un una desishon. decisión. E Spiritu di Dios ta warda riba e desishon. El Espíritu de Dios espera en esa decisión, Pasobra e ta kla pa drama den bo. porque está listo para derramar en ti, Pero e ta warda e desishon. pero está esperando la decisión Ora bo tuya. desishon yega, Cuando llega tu decisión, e ta basha tur kos. Él va a derramar todo en ti. Tanten, Mientras e tanto, kanika di su poder ta keda warda. eh, el- la jarra de su poder va a estar esperando Te na e tempu apropiá. hasta el tiempo apropiado. Tur temporada di grasia tin un fin. Toda temporada de gracia tiene un fin. Despues di esei, Después de eso, no tin nada mas ku bo por no hay nada más que se puede hacer. Beibel ta papia di esnan La Biblia habla de aquellos ku ta rekrusifiká Hesus un que par di bia. recrucifican a Jesús algunas veces. E mesun buki di Hebreo ta papia di esaki. El mismo libro de Hebreo habla de eso. Beibel ta bisa, La no Biblia tin mas dice, sakrifisio. no hay más sacrificio. Si bo desrespetá e un sakrifisio Si aki, tú desrespetas este un sacrificio, no ta bai tin mas pa bo. no habrá más para ti, Dios no ta bai manda mas. porque Dios no mandará más. Dios su agenda ta sigui avansá. Dios su agenda seguirá I avanzando abo ta keda pegá somewhere y tú vas a quedar pegado en algún lugar atrás. Boso ta aki. ¿Están aquí? Awor tin esnan Ahora hay aquellos den e kandela. en el fuego, E kandela di prueba. el E fuego de kandela la di prueba, prueba. E kandela ku ta refiná. el fuego que rafina I e no ta fásil. y no es E fácil. no ta dushi. No es du- no Y es vos sabroso. sabes. Y tú lo sabes. I bo ta puntra bo mes te ki ora. Y te preguntas hasta cuándo. I Dios ta bisa abo. Y Dios te dice a ti, Warda un ratu. espera un momento Mi más. tin bo promoshon kla. Yo tengo tu promoción Pero ya, mi no ke duna bo un kos ku bo no por karga pero ainda. no te quiero dar algo que todavía no estás listo para cargar. Mi no ke duna bo un kos. No quiero darte algo Ku e mesun kos ta bai mata bo que despues. esa misma cosa te va a matar después. Hopi hende ta haña bendishon. Muchas personas reciben I bendiciones nan ta disparsé. y se desparecen, O no te miran nada desaparecen. más. No los ves más. Nan postura ku un tempu tabata bon, Su postura que un tiempo estaba buena delante de transformá Dios, bira un postura hostil kontra se Dios. transformó a ser una postura hostil delante de Dios. I ora bo bai sondia ki a pasa, Y cuando vas a ver qué pasó, nan a haña un plaka, es que consiguieron un dinero, nan a haña un posishon, recibieron un trabajo, Hay una una promoción. posición, una pro- promoción, nan a haña un gai, consiguieron un, nan a haña un check, consiguieron un, un pavo real por novio, ahí, una novia. o una novia por allá. Bo ta aki. ¿Están aquí? Pavo sí real. Bo ta aki. ¿Están ahí? Wanta ku bo postura dilanti di Dios. Aguanta E con tu prueba postura ta fuerte, delante de pero Dios. aguanta. La prueba es fuerte, pero Pase aguanta. prueba i no ta pa destruí. E Porque kandela esa no ta pa prueba, destruí. Ese fuego E no es para kandela ta pa destruirte, forma bo. Es para formar. Prepará bo. Para prepararte. Pa loke ta biniendo. Para lo que está viniendo. Dios ke pa bo karga e bendishon ei. Dios quiere que tú Wanta cargues esa bendishon bendición, ei. Que tú aguantes No ke esa duna bo un bendición. bendishon. No te quiere dar una bendición Pero despues ku bo ta dobla dor di e bendishon ei. para después Crack dor di ver bendishon que tú ei. te quiebras por recibir esa bendición. Bo ta aki. ¿Están aquí? I Dios ke fortalesé bo e anochi. Dios te quiere fortalecer en esta noche. I Spiritu di Dios ta moviendo kaba. Y el Espíritu de Dios se está moviendo ya. I bo tin esnan ku ta na Echonan 2. Y tienes aquellos que están en Hechos 2. Kla pa e dramamentu di Spiritu Santu. Listo para el derramamiento del Bo sa Espíritu ku bo tin un Santo. yamada. Sabes que tienes un Bo no llamado. ke ta pará na banda mas. No quieres estar parado ya a Bo un ta lado. kla pa bula den. Estás listo para Pagando loke bo tin brincar ku paga. adentro, Pagando lo que Haciendo tenga que sakrifisio pagar. nesesario. Haciendo sacrificio Pa sirbi necesario. Dios Para Altísimo. servir a este Dios altísimo. Dios ta bisa bo welcome. Dios te dice bienvenido. Esaki ta e momento. Este es el I awe momento. nochi e ke yena bo. Y esta noche Él te quiere Awe llenar. nochi e ke toka bo ku Te kandela quiere fresku. tocar con un fuego fresco. Bientu fresku. Un viento Poder fresco. fresku. Un poder Einan mes fresco. kaminda bo ta. Ahí mismo donde tú Sera bo estás. wowonan i hisa bo man na Cierra laira. tus ojos y levanta tu mano Beibel ta bisa. al cielo. E postura den La Hechos 2, Biblia net dice, promé. la postura en Ku e Hechos yenura 2, di Spiritu Santu. justo antes que la llenura del Taba Espíritu ku nan tur Santo, tabata huntu. era que todos Den estaban un solo juntos, akuerdo. en un solo I acuerdo bou di e kondishon y ei. bajo esa Bou di e condición, postura ei. bajo esa postura, Spiritu di Dios a bini. Espíritu de Dios Hasiendo vino un boroto den e lugá. y hizo un, un Un sonido sonido fuerte. fuerte en ese lugar. Amèn. Amén. Lenganan di kandela. Con lenguas de A fuego manifestá riba kada un. se manifestó sobre todos. I Spiritu di Dios por a administrá. Y el Espíritu de Dios pudo administrar Konforme su boluntat. conforme su voluntad. Awe nochi ta meskos. Esta noche es igual. I rumannan, e no ta bai tuma largu. Mis hermanos, esto no tomará largo, Esaki ta un proseso. porque esto es un proceso. Esaki ta algu diario. Esto es algo diario. Awe mes un ratu mi mester a stòp di Hoy en un traha riba momento material aki. tuvo que pararme de trabajar en este I mi material. tambe. Y yo también A hisa mi kara na laira, m'a bis'é levanté mi rostro y mi mano y le dije, Señor, Mi ta aki disponibel. heme aquí, estoy disponible. Mi ta na un lugá awor aki. Estoy en un lugar Ta ahora mas ayá di loke m'a plania pa mi que mes. es más allá de lo que planeé para Mi mí no sa mismo. Kiko Dios tin pa mi. Yo no sé lo que Dios tiene Tur para loke mí. mi ta bis'é ta. Todo lo que le digo es Laga bo reino bini. que tu reino Bo venga boluntat sea y tu así. voluntad sea Den mi hecho bida. en mi vida. Manera b'a stipulá pa ta. Así como lo estipulaste que ta den para shelu. ser That's it. en el cielo. Esei ta e postura. Eso es la postura. Loke e bisa mi hasi. Lo que me dice que Mi ta haga, ora. yo lo oro. Mi postura keda. Que mi postura se mantenga. Ku mi lo por sigui hasi. Que lo puedo seguir En el haciendo. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Señor Dios, awe nochi. Señor Dios, en esta noche, Pordoná nos kaminda nos a falla. perdónanos donde te hemos Nos ta fallado. pidiendo, krea den nos. Te pedimos que crees Un en corazón nosotros limpio. un, un Un corazón corazón limpio, leal, Un kurason un corazón ku abo ta agradá den dje. que te agrada a ti. I nos no ke ta mas Y no queremos ser pará más pafó di aposento altu. estar parado afuera del Awe aposento nochi. alto. Esta noche Nos ta tuma un paso i drenta. tomamos un paso y entramos Den aposento en el altu. aposento alto, Kaminda tin unidat. donde hay unidad, Kaminda tin alineashon. donde hay Kaminda tin alineación, sumishon. donde hay Kaminda tin sumisión, obedensia. donde hay Kaminda tin obediencia, lealtat na bo. donde hay lealtad Kaminda hacia tin ti, honra. donde hay honra. Eiden nos a stap. Ahí queremos pisar ahora, pararnos ahora. I nos no ke pa esaki ta un emoshon di awor. Y no queremos que sea una emoción ahora solo. Abo guia nos den dianan dilanti nos. Tú guíanos en estos días por Pa esaki venir ta un ofrenda para que bibu. esto sea una ofrenda viva, Ofresí na bo. ofrecida hacia ti 24 7. 24/7. Ruman, esaki ta un desishon. Hermanos, esta es Ami ta una ora komo un decisión. guia, pero abo por ora na banda huntu ku mi. Yo oro como una Pa guía, bo pero mes. tú también puedes orar para ti mismo ahí donde estás. Laga e Spiritu di Dios yuda bo. Que el Espíritu de Dios te ayude Entregá tur kos a awe. entregar todo hoy. Abo ta bis'é sí. Tú le dices sí, Ta disponibel. estoy disponible. Sí, mi kier. Sí, yo quiero. Sí, yena mi. Sí, lléname. Yuda mi, yena mi. Ayúdame. I esnan den kandela. Y aquellos que están en el Mi ta bai fuego, ora pa Dios fortalesé bo kaminda bo ta einan. oro para que Dios te fortalezca ahí Spiritu donde di Dios estés. e momentonan aki. Espíritu de Dios en este momento, Fortalesé esnan. fortalezca a No ta aquellos kla ainda. que no están listos Pa e todavía manifestashon para la di loke bo tin manifestación siguiente pa nan. de lo que tiene Den e siguientemente para kandela ellos. ei. En este fuego. Meskos bo a hasi pa Sadrach, Mesach i Así como Abednego. hiciste para Sadrach, Mesach y Abednego. Glorifiká bo propio nòmber. Glorifica tu propio nombre. Rafiná fe. Rafina la fe. Konfirmá identidat. Confirma la identidad. Amplifiká bo nòmber. Amplifica tu nombre. I nos sa ku bo kandela. Y sabemos que tu fuego Ta konsumidor, pero no destruktor. es consumidor, pero no destructor. Den e nòmber di Hesus. Y en el nombre de Jesús. Fortalesé bo yunan. Fortalezca a tus hijos. Fortalesé esnan. Fortalezca a aquellos. Bou di e kandela di prueba. Bajo este fuego de No prueba. laga enemigu brongosá nan. No permitas que el enemigo No permití enemigu. avergüence. No Sali permita con que el las suyas. enemigo salga con las suyas. Pero fortalesé nan. Pero fortalezcalos. Pa den akshon Para que en i den acción proklamashon y en proclamación nan glorifiká bo nòmber. te puedan glorificar. a Yuda ti. nan kurason Ayuda a su pa corazón keda bisa sí na Kristu. para seguir diciendo sí a Yuda Cristo. nan den nan obediensia Ayúdelos en su pa e obediencia keda konfirmá para que siga confirmando e postura di nan kurason. la postura de su corazón. Nos ta reprendé spiritu di Esau Reprendemos ese espíritu de Saúl ku a ofendé Dios, que ofendió a Dios despresiando su primogenitura. despreciando su primogenitura. Den e nòmber di Hesus, En el nombre de Jesús nos ta apresiá bo, Señor. te apreciamos, Nos ta Señor. apresiá bo trabou na krus. Apreciamos tu Nos obra ta en la cruz. apresiá bo yamada riba nos bida. Apreciamos tu llamada sobre nuestra vida. Pordoná nos. Perdónanos. Kaminda nos tatin poko fe pa Donde kere. teníamos poco fe para creer. Kaminda nos a um, despresiá bo yamada. Donde hemos despreciado tu llamada. Kaminda nos a bisa, ami no, ami no. Donde dijimos, yo no, yo no. Kaminda henter shelu ta bisa, abo sí, abo Donde el sí. cielo completo dice, tú sí, tú sí. Fortalesé rumannan aki. Fortalezca a esos Den e nòmber hermanos di Hesus. En el nombre de I Jesús. Señor, e momentonan aki. Y Señor, en este Pa esnan momento, kla pa wòrdu yená. para aquellos que están listos Llena para ser nan. llenos, Pa medio di bo llénalos Spiritu Santu. por medio de tu Espíritu Touch Santo. kada un ku ta akinan presente. Toca cada Ku bo uno aquí kandela, presente con tu ku bo fuego, gloria, con tu ku bo gloria, poder, o ku bo poder, unshon con tu i ku unción bida abundante. y con vida Den e abundante. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Ruman, lo bo wòrdu toká segun bo fe. Serás tocado Lo wòrdu conforme tu yená fe. segun bo hamber i bo set. Serás lleno conforme Segun tu e hambre postura y di bo tu kurason. fe. La postura de Dios tu lo corazón. touch bo kaminda bo ta. Dios te tocará ahí donde Den e estás. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Ku Jesús. Dios usa bo Que Dios te use den bo famia. en tu familia. Dios usa bo Que Dios te na bo use trabou. en tu Ku trabajo. Dios usa bo Que Dios te use ariba Aruba. ari- aquí en Aruba. Señor, Señor, manda bientu fresku. manda un viento fresco. Manda kandela fresku. Manda una, un Manda fuego poder fresco. fresku. Y manda poder Riba fresco kada un di nos. sobre cada uno de nosotros. Den e nòmber di Kristu. En el nombre de Cristo Den e Jesús. nòmber di Kristu. En el nombre de Cristo Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki, Señor. Gracias, Señor. Aleluya. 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 Duna un aplouso fuerte. Dale un anochi. aplauso fuerte en esta Amen. noche. Amén. Amen. Amén. Amen. Aleluya. Mi ta spera ku loke nos a hasi anochi Espero que lo que hemos hecho en esta noche tabata nutritivo pa bo fuese nutritivo para ti i ku lo hiba bo na un lugá y que te lleve a un lugar di mas entrego. de más entrego. Pa bo por ta un portador Para que puedas ser un portador di e kandela di Dios. del fuego de Dios. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Dios Jesús. bendishoná boso rikamente. Dios los bendiga Ku bo ricamente. siman Que tu por ta semana fruktífero. sea fructífero. Tur kos ku bo touch Todo lo que toques prosperá. prosperará. Den nòmber di Kristu. En el Hesus. nombre de Jesús. No lubidá djabièrnè nos tin Santa Sena. No se olviden que este viernes tenemos Santa Cena I djadumingu anochi, y el domingo en la noche ta anochi di testimonio va i a ser adorashon. una noche de testimonio y adoración. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Bendishon. Dios les bendiga. All right. No lubidá, tur e lidernan, di hende muhernan i hòmbernan, ta supposed di tin nan karchi di um, Growth Conference, pa boso buska boso karchi serka nan, ok? Nos a traha menos ku aña pasá i aña pasá tur a bai.